Cä yɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Gɔaa Rɛl Gɔɔyrä kɛ naath ti Kuoth kɛl. Ni cäŋ, ni cäŋ, ni cäŋ cä ben kɛ ɣöö ba ben pa̱r. Kä bä tɛt ti ba bɛ loc bä rɛy kä tin diaal in kɔn ca lat. Kɛ ɣöö kɛn kɔn kɛ kɔn nɛy ti thöp kɛ riet ti gɔw kä thöp kɛ riet ti jiäk. Kä bia nɛy nɛn bä yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn ɣöö ŋak ŋu lät mi ci nɛmɛ. Kä ril na bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö kɔn nɛy ti kɔn ti kä video ni. Ci nɛy pär kɛ yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ti nɛy kɛ latda mi latda cɛ nɛy lath thi̱n ɔ a lat mi dɔ̱diɛn. Mi ci lɛ tekä nɛy ti gɔw kä ci tekä nɛy ti ŋa̱thkɛ. Ti kam tɔ̱tɔ̱ni. Ɛn tɛmɛ bä riet jiath kä lɔaacdä bä lat kɛ dit duel Kuɔth kä kɛ kɔrɛ bä dit gupdan lath. Kɛ kɔrɛ bä kulɛ wä kä ruacni bɛɛli tin diaal ɛ latkɛ. Ɛn jɛn a liak kɛn puɔ̱ny wi̱i̱ kä kɔn diaal ka wi̱i̱ kä kuäär in cak ŋuak kɛ carɛ. Gɔaa ci duŋda pal. But a far mi te rɛydɛ kɛ ruac. Dit ɛn in cɛ go̱r kä cɛ nan. Cuanɛ kɔn go̱o̱ni tɛth lɔc piny. Mi thukɛ kɛnɛ riɛŋ mi thil ŋu. Nhökä dit in gɔ̱a̱ni jɛn pa̱ny kɔn go̱o̱ni jɛ. Cuarɛ wuɔ̱ɔ̱dun kɔn go̱r kɛ nhiam. Tiɛm ŋuani kɛnɛ di lɔc piny. Mi di ni jɛn kɛ kui̱ tekɛ pa̱ny kɔn go̱o̱ni jɛ. Go̱o̱r amal kɛnɛ puɔth gua̱ndan. Rɔ̱ŋ in kun nɛ käl te jɔrɔ. La te duerkun kä thiec jɛ pa̱ny kɔn go̱o̱ni jɛ. Go̱o̱rä Kuoth mi wä duerkun päl. Bɛ yɛ jakä ji̱ ro̱l Kuɔth Nhial. Kua jɛ kap tëkduni kɛɛliw kɔn go̱o̱ni jɛ. Go̱o̱rä jɛ a lo̱ckun buɔy pa̱ny. Cänɛ kɛ kuäärani kɔc lɔc. Riat rɔ pal kädɛ a kɔn go̱o̱ni jɛ. Go̱o̱rä ben kuäärani di nhial. Go̱o̱rä nɛy tin bi yɛn kɛn nööŋ. Thiecä Jesus Christ bɛ kɛ nööŋ kɔn go̱o̱ni jɛ. Go̱o̱rä jɛ riet ɛ luäk kɛ kɔn. Ŋa̱cnɛ jɛ la kɔn a luäk kɛ. Banɛ pek gua̱a̱ cɛn bi lo̱o̱ thi̱n ruecɛ duɔ̱ɔ̱r ti ta̱a̱ di̱i̱t. Duɔ̱ɔ̱r ti ta̱a̱ mi di̱i̱t. A liak kɛn luth kä puɔ̱ny wëëni kɔm kuäärädu ka mal bikɛ kɔn diaal bi te kɛɛl kɛ kɔ ku bi ja̱a̱c kɛ yan kä bi mer kɔ puɔ̱c. A mal wëë kä nɛy diaal tin kɔn rot kä pär. Kä bi loc kɛn jakä bum kɛ ɣöö ɣɔw mɛ ɛn duundu kärɔa. Thil nɛy tɔkä cäŋ kɛl bat ni ji̱n bi ti diaal lat kɛ car mi lat ni kä kɛ car kɛ ɣöö bi nɛy ji̱ weny muɔ̱ɔ̱n. Lɔcdu kɔc kɛ kɔ bo̱th kɛ bakɛ ji̱ guɔ̱ɔ̱r bi ti kɛl tin diaal in kɔn in thipä. Kɛ ɣöö bi kɛ pa̱a̱r kɛ ji̱thkiɛn. Thilɛ mi gɔaa mi latdɛ duŋni ɣöö bi lɔcdiɛn diaal jakä kɔc. Lɔcdu kɔc kɛ kɔ kuäär cieŋ nhial in piny. Bo̱th kɔ bakɔ ji̱ kuɔth i̱ ŋɔ̱ɔ̱n diaal kɛ ciötdu kɛ ciöt kɛn mi la kuäärä. Inɔnɔ. Gɔaa ciɛ mari. Malɛ, malɛ, malɛ. Malɛ Nuɛri Bodiɛw. Malɛ Nuɛri Doctor Machar. Mal yɛn. Mal yɛn do̱r mi cɔal i̱ Nuɛr. Mal yɛn Nuɛri wut kɛ mi cɔal i̱ Ŋundɛ Mbuŋ. Mal yɛn. Gɔaa ti diaal ti kɛ bɛ̈li. Ti diaal ti kɛ bɛ̈li. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r kɛl mi luäk kɔn rɛydɛ. Ɣän bä wä kä tin diaal in kɔn in latkɛ. Kä nhɔakä jɛ gɔaa ɣöö dee dit kɔ lat dee nɛmɛ kurɛ lath. Kia kɔn lath ni ruac ba dit kulɛ wä lath i̱ yɔɔ. Ɛnɔ. Dho̱lɛ tɔt mi naan cɛ ruac ci lɔcdɛ jiath ɛlɔ̱ŋ. Dho̱lɛ cɔl i̱ yäär. Tin cɛ la nhɔakä kä kɛn diaal. Gua̱a̱th tɔt kä ruaadɛ jɛn. Bia guic ci mi ɣöö ta̱a̱ kɛn ji̱ dhɔaar ɛmɔ, but tin kɔn in tin ci lɔcdɛ dui̱r thi̱n bä, bäkɛ ɣä la̱t yɛ yɔw. Ɛn jɛn bä jakä bi yɛn ɛ liŋ kɛ ɣöö bɛ kulɛ ɣä tekɛ li̱eŋ gɔaa kä tin bä ɣä la̱t yɔ kä ci yɛn ɛ bä bɛl thi̱n. Ɛn ni ɛ jɛn ba dit kul lath kɛ kɔrɛ. Kɔmɛ dee jiɛ wurɛ ma lät ma lan bɛ cɛ bɛ nuɔrɛ lɔk bɛ te da lan negative ba negative result. Mi bi jab yɛn landless forever. Kɛ ɣöö ba dhil lat mi wä kɔn ɔ lat bɛ jiɛ cɛ bɛ gɔaa. Ci cieŋ ca jiö yɛn ɛ kɔn ŋuan tetda jɛn te yio̱w tɔ ti nɛy kɛ mac kɛ ŋuan. Kumani. Ɛŋu kɛn kum banɛ näk raar jek do̱n nuɔ̱ɔ̱r tɛ dee kɔr luk ba jek. Dee kɛpɛ nuɔ̱ɔ̱r dee wecɛ dak nɛy ti cop ba kɛl wal nɛ bärɔw ti nak kɛ ŋu. Kɛ ciɛ kɛl kä cu bɛr kɛn ɛŋɛ ni. I̱ yɔ kɛn ŋuɛn ba jek guam mi ti. Yes. Bɛ bärɔ ku lɛl ɛn ɛ ŋuɛt ɛ go̱o̱r ɣöö dee duŋ nuɔ̱ɔ̱r loc jɔk kä nuɔ̱ɔ̱r ɛ ŋuan. Bɛ bia raan dɔaar. Bɛ dhil la na. Kɛ dɔr ma ca go̱r kuma bia mɛt go̱r ni mɛ jiɛk lɛt bɛr mɔ ba. Oh, thank you. Mi go̱r kɛ lo bi na rɔ bi thiuk kä bi na rɔ thiuk bi lɛn bi buny nɔ kɛ thin cia kɛrɛ na thiuk. Kɛn cɛ yo tha. Gɔanɛ cä kɛ jek, thank you. Ca jɛn in jɔ bä yɛ yɔr kä. Cä kɛ jek. Thank you. Bye. Bi Gambɛl bɛ lɔ lɔr bi Nuɛr lɔ cieŋ thi̱n kɛ dör dan jɔk tin kɔ̱kiɛn tin thi̱n. Tin lo̱k tin nyuur gɔaa peaceful. Kɛ ɣöö nɛmɛ tɛmɛ lat kɛn a mo̱o̱r Nuɛr ɛ wä respond gɔaa positively. Bɛ kɛ dup bi ka wä rom ni kɛn bär ci kɛn bi tɛm gua̱a̱r da̱a̱n. Mɛ lɛt wi̱c jiök i̱ jɛ mɛ pan cɛ lat a kɔmɛ dee jiök wurɛ mɛ lɛt mɛ lan bɛ cɛ mɛ Nuɛr ɛ lo̱k bɛ te lat negative ba negative result. Mi bi jab yɛn landless forever. Kɛ ɣöö ba dhil lat mi wä kɔn ɔ lat bɛ jiɛk cɛ bi gɔaa. So ɛn wiɛk wiɛk ɛn a ji̱ social media kɛ mi jiɛk. Jɔc jɛ ci wecɛ dak nɛy ti cop ba kɛl wal nɛ bärɔw ti nak kɛ wä. Kɛ ciɛ kɛl kä cu bɛr kɛn ɛŋ nin kɛ la dɔl kɛn na ɛŋ raan thil ram nya näk. Ti ri ji̱ diɛn kɛ kua̱r tut rɔ̱n di̱t yɛn tɔ̱ ti PhD. Ti nak ni ji̱ rɛɛk. Nak kä ni ji̱ rɛɛk ni ji̱ Gambɛl ku la headquarter kä ŋa̱t kä la region ni ji̱ region kä. Ni dɛɛr dɛɛr. Kɔn gua̱a̱ nak kä thi̱n thok hotel nak kä thi̱n tëë ni dɛɛr rɛɛk. Kumani. Ɛŋu kɛn kum banɛ näk raar jek do̱n Nuɛr tɛ dee kɔr luk ba jek. Dee kɛpɛ Nuɛr dee nööŋ dee bi la oxygen. Kä köö ban cɛ cär mi näk ni jiök ji̱ rɛɛk. Mɛn dɔ diɛn riɛn bä guut ɛ bä guut yɛn thiɛŋ ɛ kan wä mɛn. Ala ko̱r ëëdan mëë dee yiëth mëë thaar yɛrɛ yɛn yɛn thiɛŋ pany kun. Yɛrɛ yɛn. Köö canɛ debate mëëdan. Ɛ mëë rɔ yɛn kɛ wut yal nyɔc. Nyɔc nyi guɔ tut. Ta̱a̱ thi̱n. Kɛn kɔn gaat tëë tiɛn dee jäl kɔr nyɔc. Mëë wec yɛn lar kɔn bi nɛy nhiam ni köö kɔn ŋäc nhiam dɔɔr. Ci cieŋ ca jiö yɛn ɛ kɔn ŋuan tetda jɛn te yio̱w tɔ ti nɛy kɛ mac ti ŋuan nɛy wä nhiam. Bia nɛy guɔ̱ɔ̱r ciɛ rɛn ku lɔ ben kɔr wä ciɛ rɛn kui̱. Cu yɛn a lo̱k. Cu yɛn wä bi nɛy nhiam. Cu tha̱a̱ŋdun yat kua kum ni yɔt ɛ ko̱r ɛ kap ni kɛ wäär. I̱ di yar ni, i̱ yar ni kum thɛm kui̱. Cu yɛn ko̱r moc ŋa̱t kä ben yɛn lar ni thɔŋ mi gul yɛn luk ni kɔn nath ko̱ bia ko̱r pɛk. So tɛ lia̱a̱ ni ci ku ben yɛn ma ko̱r ɛ gɔaa i̱di. Kä ko̱r ëëdan lo̱c rom dɔ̱ dee bɛr dee rot diɛl pal piny dee kɛn ŋa̱c mo̱o̱k kɛn ɔ lat kɛ ko̱r ëëdan mëë rom dee nɛy ti ŋuan li̱w thi̱n lɔ kɛ guänh kɔn diaal. Ca dee ma loc. Mëë kui̱ yɛn lɛ pɛk tëë kuäär thɛm kui̱ gaŋ yɛn ɛn tɛɛ tëëdi. Ci jɛn ku liaw ya bɛ bɛ rɔ riɛn ɛ yɛ köö Kuoth gaak yɛ kɛ mɛn jiɛɛk ɛ lät yɛn. Nɛ mɛ cɛ yɛn ɛ pua̱a̱rɛ ala bɛr ci kɛn naŋ kua̱r kɛ ci mɛn lät kɛn ci duŋ kua̱r mɛn bɛl kɛ kua̱r ni ɣöö mi ci jɔɔc ci naar näk dɔɔr ci nɛy tin duaar wä kuuc yiëth. Ɛŋu la kua̱r nuɔɔri a lɛr kɛn nɔ bikɛ nuɔɔri wä gɔ̱r kä ci kua̱r bɛr ci kɛn ɛ kiɛn näk na wä gɔ̱r. Ɛ jɛn nɔmɔ gɔ̱r ala na bɛl kua̱r. Mɛ la bɛr a lar kuay mɔ mɛn in nɔ kua̱r nuɔɔri ma dee kɛn a lar kuay yɛ kɛ ɣöö ci ji̱n jiɛn a wä na näk. Thilɛ kɛm ra bi nyuɔth ci wä ko̱r yi ji̱n wä na nööŋ. Ti ji̱ ko̱r göl kɛ thi̱n ti go̱o̱r nɛy ti näk kɛ dɔɔrɔ. So nɔmɔ ko̱r ëëdan yɛr yɛn. Yɛn ti yɔt kumɛ kä. Cu yɛn a gam piny bi nɛy nhiam cu yɛn biɛt cia wä mɛ mi nɛy kɛc cu nɛy ben jek ti yɛn yo̱o̱rä. Cua yɛ bɛl. Mëë ca yɛ bɛl ni cu yɛn na nyɔk jiöŋni cuɔ̱ŋ. Cu yɛn nɛy wä kap cuɔ̱ŋ nyɔk cuɔ̱ŋ ɛ ben wä nɛy nhiam duni wä tëë ram mi liɛp nɛy cu yɛn wä nhiam kä kɛn guam. Wi̱c yɛn mi yɔt yɛn cu kum cop in gɔaa cua na ŋak cu ko̱r thil. Cu na bä nyɔk jiɛn wä na ji̱ kɛm wä ni kɛ di cua töl kɛ kam pɛm cua wee wa ŋɔɔk kat cu yɛn kum nyɔk yɔt a na ŋak kui̱ mëë kä yɛn pa̱nykun. Kɛ yɛn yar kɛ ni gua̱r thɛm a gak gɔm. Nɔmɔ mi latdɛ yɛ jɛ lɔŋ ɣöö yɛn bɛr tëë kɔn ɛ guic yɛn kɛ dɔ̱ ti yɛn kɛ relationship kɛ kɛn ci rɔ luɔc yɛ tin ta̱ŋ. Kɛ lia̱a̱ mɛ mi la wee a bëë dɔ̱ la Kuoth ya jak nɛ ja bëë nyuɔth yɛn ɣöö bɛr thil ram mi pɛl kɛn. Kä yɛn cua wi̱i̱ a nan bɛr näk na. Kɛ ɣöö bar kɛɛliw kɛn te tekni jɔk kiɛr yɛ kɛ tekɛ kɛ bɛl. Ɛŋu cia näk bi ro̱diɛn woc bia mundiɛn lɔkä bi wä ku nɛɛni kiɛ näk na. Bia wi̱i̱ tëë bɛr wi̱i̱ yɛn gör Gambɛl tëë bɛr gör Makir bi kä ka̱n puɔ̱nydun ka kudun i̱ wi̱i̱ kiɛɛr baak yɛ kɛ. Ci bi tuɔɔk ci ja̱a̱n ɛ ŋɔ ka̱n mɛ lät kɛn ŋa̱c. Mɛ ca raan ci ja̱a̱n näk ɛ tɛ̈ ci kɛn bi lar i̱ tëë Gatluak Ruɔ̱n mi pal ɣöö ca ŋa̱k näk ɛ kuäär Gatluak Ruɔ̱n gak ci ci ja̱a̱n ɛ bi nhɔk mɛ gak bi raan diɛ col. Bikɛ nɛɛkiɛn col. Kɛ ci Gatluak Ruɔ̱n lar mɔ na wanɛ. I̱ bät ti kuäär kɛ. Kɛn jiɛk ɛn kuäär Gatluak Ruɔ̱n ci kɛn mi pa̱a̱r jiɛc ram. Kɛ yiey kɛn ɛ kuäär tekɛ tɛ̈ kuäär jiɛk ni kuɛn thi̱n. But nɛy ti li̱w ti bia kulɛ jiɛk. So nɔmɔ dee lueek yɛ bumɛ ni wä yɛn wuni. Dial ro̱o̱dun kɛ kɛ gɔaa. Cuɔ̱ŋ yɛn gaa guɔ̱ŋ lɔŋ bɛr ti. Kɛn yɛn tëë gaŋ mëë thaar wä jɔk. Kɛ jɛn pɛn kuëë ni jak na ja̱a̱n nak kɛ ca na thuk kä Gambɛl. Cia lɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä mut wi̱i̱ jak yɛ. Cäŋ cia lɔŋ raan mi cia raan jiök wi̱i̱ luaak wi̱i̱ wun ɛ lät mɛ jiɛk dee dual. Cɛ dee lat mi ram mi cak yath ki̱i̱r ɣöö dee ŋa̱c bɛ tek riɛk. Ɛ nɔmɔ dee lueek yɛn ɣöö yɛn diɛn, thiɛɛr nyuɔr thi̱n kä yɛn politician thiɛɛr lueek ɛ ro̱o̱dun ti lät yɛn. Ti lät yɛn kɛ jiɛk bikɛ kɔn ja̱ ŋa̱r ŋa̱r ɛ bɛr. Bɛri kɛn a bi dhɔl kɛ mi thil luɔt kɛ gua̱th kɛ ko̱r. Bɛri te däk kɔn kɛ yɛn thiɛɛŋ kɛ guäth Gaaguɔŋ da̱ŋ diɔ̱k mi ca ko̱r kap ɛ ci ji̱ Sudan bɛ. Kua ko̱r kap ji̱ Makuei warda da̱ŋ kɛ liw kä bɛ ben bab jɛ kɔ warda ba mat kɛ lar warda. Däk kɛ jɔk kiɛr mɔ liw thil bar dee thi̱n dee na wee tum nɛ Gambɛl. Ci kɛn a dee liw. Cua bɛr ja̱ ŋa̱r kɛn a ŋa̱r bɛr kɛ luɔt. Ɛ nɔmɔ dee lar yɛn ɣöö kɛn ti tuɔɔk yɛ ti kɛn mi ɣöö ni. Kɛ ɣöö mi gɛŋ rɔɔd ram mi ci lɛl mi thɔl lɛth yɛ duëël yɛ Kuoth. Cieŋ yɛ i̱ kac la ya dual kɛ lɔŋ anaath. Gaŋ bɛr kudu ɛ mɛɛdu. So ci rɔ ram ci thɔl kum duëël. Bar thilɛ mɛɛdu. Gua̱a̱th in ci duundiɛn ben cɛ liŋ ti bar a näk ni gua̱a̱ mi cäŋ bar kui̱c cɛ thuɔ̱k ci mɛth dun da̱k cäŋ mɔ yäŋ bä ku jal i̱ kɛɛl go̱o̱r ni duɔ̱ɔ̱k bar näk i̱ bɛ i̱ nöŋ nɛɛkiɛn ba i̱ wä näk. So nɔmɔ dee lat yɛn wä yɛn bikɛ ro̱o̱dun la gua̱a̱ mɛ lat mɛn. Ɛ mɛn lat yɛn pal. Bi wä pal ko̱o̱n i̱ bɛn rɛ bɔl cɛr kɛ kɛ. Kɛn cɛ kɛ yo̱ dhal kä bi ɣöö ji̱ rom bi ɣöö rot in wee Gambɛl. Gɔaa gɔaa cɛ thuɔ̱k kɛ jɛn gua̱a̱th tɔt ɛmɔ dee go̱o̱rɛ ɣöö bɛ te ti bä loc thi̱n yɔ. Kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö ji̱ ram mi bikɛ ɣöö liŋɔ. Yɔ mi cɛ te riet mi ci rɔɔdɛ wä ciɛc. Yɛ ŋa̱c ɛ ɣöö luɔc cɛ te riet in da̱a̱n ca lar. Ji̱ ram mi bi ɣöö liŋɔ. Mi cɛ te riet mi ci rɔɔdɛ wä ciɛc bi ŋa̱c ɣöö luɔc cɛ te riet in da̱a̱n ca lar. Kɛ ɣöö ɛ ta̱a̱m kɛ ɣöö ti kɔn ko̱r ti kɔn li̱th bi ti diaal bikɛ thuɔ̱k. 2026 ɛ bi ben. Kɛ gua̱a̱th tɔt bi ti diaal ba kɛ la̱th pul. Dueeri a ci ti diaal ti kɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö riɛt puɔ̱nydɛ ca woc. Ca woc. Gɔaa bä wä kä dit dɛŋ. Bä ma lat ɛ bɛ ku lat. Gua̱a̱ tɔt. Thank you, thank you. Ci nyɔk a ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Gɔaa Rɛl Gɔaa Rɔ. Anɔn di Kuoth kɛl dɔ̱ŋ ciɛ jɔw dee bi liŋ. But gɔaa kɛ bia kɛ liŋ bä. Ɣän ba kɛ bä ti tɔt bä kɛ loc. Kä tin diaal in kɔn ci dhol tɔt mɛ kɛ lat. Kä go̱ru bia tin kɔn in ca lat. A kuäär kä kuothdan kä gukdan. Bia kä kɔn liŋ kɛ tin kɔn wä kɔn rɛydiɛn ti. Bä kɛ loc ni walɛ kä tin ca lat kɛ dit ɛ thiakɛ. Bä kɔn loc ni mɛn danɛ ca lat ɛ dhol tɔn na. Mɛn ca lat ɛ dhol tɔn na jɛn bä kɔn loc ɛ. Mëë dan ti ɣɔw kuäär, mëë ti na kuäär kä. Kɛ kuäär in nhiam. Ëë te wä bo̱ŋ ɛ nyi kuay thi̱n kuäär kä. Ëë ba kulɛ bɛ naŋ a gɔaa nɛr yɛr. Gaa guɔ̱ŋ dɔ̱ŋ ti kɛn kɛ nɛr diɔ̱k kiɛ nɛr ŋuan kä kuäär. Kɛ gua̱a̱th ëëdan nakä na ɛ bɛr. Mäni mëë ci wun mi cɔal i̱ gɔaa nɛr cɛ ben i̱ kuäär kä. Ca ku bä ɣööth ni na kɛn diaal. Ɛ jɛn kulɛ tekɛ ɣöö bi na thil kä yi̱t ɛŋɔ. Ɛ kuäär ŋa? Ɛ kuäär gaa guɔ̱ŋ. Cua na ɣööth kɛn diaal. Ciɛ rɛŋ wä kɛ luny jɔk kɛ ɣöö ci thiäŋ ɛ ku lar inɔ. Ɛ kɛ ci jiɛn. Kɛ ɣöö pi̱w cär dɔ̱ŋ bɛ te mi bi tuɔɔk. Kɛ gua̱a̱ bi ben ɛmɛ mi ɣööth kɛ na bɛr tëëkɛ mi bi tuɔɔk. Ɛ kä luɔc ɛn gua̱a̱ mi ci nɛ pal kɛn wal. Cua wä tha̱a̱ny ɛ thiɛŋ. Ɛn ɣöö ci ciɛ riɛŋ ci kɛn duuth ɛ kä luɔc ɔ cäŋ ni mɛn ɛ nɛ gak ɛ. Wun mi cɔal i̱ gɔaa nɛr yɛɛrɛ wut Gaaguɔ̱ŋ. Cua na bä ɣöth kä jɛ. Wun mi cɔal i̱ gɔaa nɛr yɛɛr. Ɛ jɛn i̱ tuɔɔk ɣöö ba na nɛk kä ba ni tëë bä. Wec mi cɔal i̱ Puɔ̱nydu. Mëë ci Gatluak ben wä thi̱n, Gatluak kɛ wut Gaaguɔ̱ŋ. Cua na bä näk kɛ bɛr. A ba duɔ̱ɔ̱p i̱ la wä raar kɛ nyin ɛ nyaŋ cua pɛl. Kɛ näk bär kɛ Nuääri. Bär kɛ nɛy ti ci Kuoth kɛ moc kɛ cueer mi bi ɛ lar Kuoth ɛ ɣöö bi kɛn cueer pɛl. Kɛ kɛn ci lɔcdiɛn ɛ tɛth kɛ ti na kɛɛl kɛ kɛ. But ci Kuoth kɛ lath ɛn gua̱a̱mɔ kɛ kui̱dan. Gua̱a̱mɔ mëë ca na näk, ca na näk kɛ näk mi di̱i̱t nɛy ti cäŋ ni ciötkiɛn, cäŋ ni pa̱nykiɛn tɛ ca go̱r ba kɛ lat. Mɛ nɛy ti wa näk kä Majaŋgɛr, nɛy ti ci wä nɛy ti 40 people cua kɔn näk. 41. Nɛy ti ŋuan ti nööŋkɛ kä UN. Thurbil da̱rɛ wi̱i̱ diɔ̱k cakɛ näk kɛn diaal. La raan näk kɛ gɔɔl kɛɛliw. Kɛ tet ŋa? Kɛ tet Gaaguɔ̱ŋ. Ɛ Gatluak kɛnɛ wun mi cɔal i̱ Gɔaa Nɛr Yɛɛr mi wut Cieŋ Cany. Gatluak ɛ wut Cieŋ Waw. Guŋ ɛ guŋ Bo̱o̱r Cieŋ Cany Bo̱o̱k. A gua̱lɛndiɛn. A gua̱lɛn Ciɛ Waw kɛnɛ Cieŋ ɛ Ja̱a̱ni. Kɛn guɔth ɔ tɔ̱ nɛy tëë ci kɛn kɛ näk kä Nuääri. Mi ca wä bakä bä lat dee kɔn dak forever. Kɛ tëëkɛ gɔl ca bi nyɔk i̱ ciöt. Kä ci nɛy ti ŋuan cikɛ thuuk. Kä nɛy ti li̱w ɛlɔ̱ŋ tɛmɛ kä Nathɛr a wee kä Lɔw cikɛ li̱w kä nɛy diaal ɛ tɔ̱ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ mi cuɔl kɛ ni kɛ kä dee bɛc ɛlɔ̱ŋ. Cakɛ dee luäŋ ɛ cut. Kɛ nɛy ti ŋuan ti la raan ɛ li̱w kɛ gɔɔl ɛ kɛɛliw. Näk kɛ bɛr. Kä thil mi ca lar kä ka̱n ji̱kiɛn ka̱n kä yɛn. Mɛn walɛ näk bär kɛ kɔn. Ci cɛ pay tuɔɔk kɛ kuäär thi̱n. Cäŋ ëëdan ëë ci bär a ɣɔn ɛlɔ̱ŋ ɣöö kɛn thiee kɛn Nuääri thilɛ mi dee kɛn ɛ jek. Ci buny ɛ lar ɣöö ba thok gɔ̱r. Ca na jak kui̱ci kɛ kui̱ci. Thok Nuääri nɛmɛ. Mɛ kualɛ kuɛn la Baibol i̱ walɛ. Ca na moc kɛ warɛgakni, ci na wä kui̱ bär, ci na wä kui̱ buny, ci na wä kui̱ Nuääri. Ba i̱ thiec imalɛ, ba i̱ jiök i̱ der jiöt. Na wäni kä jiöör, buny kɛ bar kɛ Nuäär, ci na wäni ɛn thɔŋ, ci na bɛ loc jɔk nyɔk, ci na wä lɔŋ ni kä kööbä. Mëë cikɛ luny jɔk. Ca ben jek kɛ nɛy tëë kɔn tëë ŋuan kɛ thok kɛ Nuääri. Kɛ ɣöö te ni bar ɛ jɛn i̱ te kuäärkä. Cu lat ɣöö thilɛ thok Nuääri mi dee mi gɔ̱r kä Ethiopia. Ɛ te ɣän kuäärkä. Ɛn gua̱a̱mɔ kän wut mi cɔal i̱ Gɔaa Nɛr Yɛɛr kɛnɛ ni a kuäär in di̱i̱t. A kuäär ɛ rɛwdɛ. Mi cikɛ ma te Gatluak ɔ. Kɛnɛ kuäär in di̱i̱t kɛnɛ ni guɛl. Kuäär ëëdan ëë te nhiam mëë la bar ɛ jɛn i̱ ca thok Nuääri dee gɔ̱r kä Ethiopia. Kɛ gua̱a̱th tɔt mëë ca look complete. Ëë tëëkɛ mi go̱o̱r bi kulɛ la̱nde kɛ gua̱a̱th tɔt. Okay. Mëë ca look cɛ thil ram mi ri̱t. Gaaguɔ̱ŋ ɛn cɔal i̱ Gɔaa Nɛr Yɛɛr. Kɛnɛ bä raar ɛ bɛ lar i̱ ba thok Nuääri gɔ̱r. Kɛ ɣöö ci bar in da̱a̱n ti wi̱i̱ nath cɛ lo̱k. Ɛ jɛn i̱ ca thok Nuɛri bi gɔ̱r ba dhil gɔ̱r thok Bär kɛnɛ thok Buny kä Ethiopia. Ca thok Nuɛri ca bi gɔ̱r ɛ ta̱a̱ kuäärkä. Gɔaa nɛr yɛɛr kɛnɛ lar kɛnɛ bar gak. Kä jɛn ɛ ti kuäärkä. Ci dho̱o̱l mi cɔal i̱ Cuɔl Mɛɛt Kiɛɛr mi ci ma kuäär kɛ ca pen kuäär mëëdan. Ca bar jiök kä bi̱i̱rɛ kä Yi̱täŋ. Cɛ jiök i̱ ɛ ɣän gat Larɛ. Wecɛ mɛ a wecda. Thok Nuɛri nɔmɔ mi wee pa̱k a ca gɔ̱r a wi̱cɛ mɛ. Kä cikɛ kɔn nɛy tëë to̱ ɣöö bi wec tekɛ ɣöö ba Nuɛri ŋa̱c rɛydɛ kä Ethiopia. Cu bar pi̱m kä wä pɛthɛ. Cukɛ kɛny raar nyienykä. Cua juɔc kui̱ yiër kä Pulum. Mëë cɛ luny jɔk mëë ruɔ̱n ɛ cuɛ lar cuɛ warɛgak tha̱a̱ny. Cuɛ wee ba thok Nuɛri gɔ̱r kä Ethiopia. Today thok Nuɛri kɛ million yiër bi ben ɔ. Ɛn ca la̱t kɛ Bible ca gɔ̱r ala bukdin kä Ethiopia. Bëë raar kɛ nɛy ti cɔali Nuɛri kä thiɛŋ kä Ethiopia. Ce̱tnikɛ mëë ci kuääriɛn ca kuäärä nhiamdiɛn kä Ethiopia mi cɔali Kɔryɔm Tut Bär. Ɛ good credit kä ɣöö ci nɛy ɛ tɔ̱ni cikɛ duɔl la̱t kä cikɛ te nhiam nɛɛni diaal. Kɛ ɣöö ci Kuoth kɛ la̱th ɛn gua̱a̱mɔ. Cɛn ɛ ŋäc ɛ ɣöö dee thiäŋ dee kɛ ben dual today. Mɛn ti kɔn nhiam ɣɔaa ni kɛ ben ëë bekɛ kɔn. Pa̱ny thieen i̱ pa̱ny kɔn kɔn Gaa-jaak diaal ɛn kɔn ti kɔn kɛ wi̱i̱ kä Bär. Nɛy tëë la yiëëth kɛ Bär kɛ thiɛŋ. Thilɛ ko̱r mi camɛ kap, thilɛ cieŋ ca ni camɛ cɔl bi na bi nyiny kɛ kɛ. Thilɛ ciɛ waw ti camɛ cɔl bi na bi nyiny kɛ kɛ. Thilɛ ciɛ nyi ja̱n ti camɛ cɔl bi na bi nyiny kɛ thiɛŋ kɛ mɛ bi na bi nyiny kɛ Bär nɛw kɛ thiɛŋ kɛ ti la kui̱diɛn ɛ tɛɛr. Kɛ ko̱r nyany, kɛ ko̱r 92. Ɛn ta̱a̱ jäl kɛɛl kɛ na kɛ lo̱kä mëë ca lät kä nɛy. Mëë ca na näk kudä nhiamdä a ba dual. Cua go̱r i̱ ba Bär ba kɔn näk a ta̱a̱ thi̱n. Ko̱r ëëdan ëë naŋkɛ. Ko̱r ëë naŋ kä Maker. Maker a wec ciɛ waw. Wec thiɛni. Ɛ wec mɛ ɛ finɛ. Ci Bär ci thiɛŋ cikɛ wecdiɛn ci kɛn kɛ woc. Ci kɛn Bär kɛ joc. Ca joc kɛ li̱w ɛn gua̱a̱mɛ ɣɛ li̱w Maker ca joc bumɛ tet thɛr ram mi joc. Mëë ci thiäŋ ben cikɛ wee yɛn juɔth ri jɔk yɛn Gaaguɔ̱ŋ. Bäkɛ wä ko̱o̱r kɛ kɛ kɛn Bär kɛ kɔr guäth mi tɔt. Mëë ca ko̱r wä tɛr kɛ ta̱a̱ yɛ la tɛr kɛ ko̱r. Cua Maker däk. Cu däk cu Bär diaal yu puɔt. Ma nyaŋ a dhɔr yɛn dhɔrun yɛn cieŋ cany kɛn yɛn ɛmɛ nööŋ ko̱r nɔ. Kɛn yɛn ɛmɛ nööŋ ko̱r. Kɛn yɛn ɛmɛ nööŋ ko̱r jɛn wec ɛ la yɛn a puɔn wal. Kanɛ mɛ liŋ ni kä buay lɔcni i̱ ci cieŋ cany kɔn mi nyiny kɛ ma nyaŋ never. Kanɛ mɛ liŋ. Ala ɣöö mi ti kɔrɛ i̱ cuc kɛnɛ mɛ ti ca ŋun ti wun mi cɔal i̱ ŋun i̱ dɛŋ. Banɛ jɛ ŋa̱c i̱ ci ben i̱ rik kɔn kɛn tɛmɛ ci jur ci kɛn puɔn kɔn. Ci ben i̱ rik kɔn ci jur ci kɛn puɔn kɔn. Thilɛ ram mi puɔt kɛ thilɛ. Ciɛ waw ti tɔt ɛ kɛn ɛ tekä Pul Dɛŋ ni wäl. Ka̱n kä mi nööŋ ko̱r ɛ Bär ɛ ba liŋ i̱ ca kɛ joc näk ɛ mɛn ni mɛ ci ben i̱ kumɛ. Kumɛ a thialiɛ. Mɛn ni walɛ. Ka̱n kä mi nööŋ ko̱r ti kɛn ɛ gua̱a̱m ɔnɔ ɔnɔ ɔnɔ. Mi ci Riɛk ben ɛ walɛ kɛ ɣöö ci Bär ca kɛ nööŋ buɔ̱m. Ɛ göpdan kɛ ɣöö bɛ kɔn kulɛ ben duäc kɛ kɛ. Diɛl nɛ jɛ guiɛcɛ ma duäc kɛ kɔn ɔ ɛ nɛy ti tɔt. Diɛl nɛ jɛ guiɛc. Banɛ kulɛ wä kä blame ɛn ti kɔn thi̱n. Wut mi cɔali Thɛŋ Kuec Juak. Cäŋ ëë cɛ wä kuäärkä. Mëë cɛ kuäärä mëë cɛ wä thi̱n. Tëëkɛ runkɛ da̱ŋ diɔ̱k. Kɛnɛ nyieeny kɛ na. A thurbil ɛ jiɛn. Bɛ ben kɛ dhɔr ɛn daan, bɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p beni kä Gambɛla ka raan bɛ näk. Cäŋ kɛl. Wä na kä Gambɛla mi ca na ben dee dɔ̱k kɛnɛ Bär. Ba pɛl ka raan bɛ näk. Jäl na nɛy diaal tɛth ni lɔc nath. Cäŋ ëë ci Riɛkdan ben tuɔɔk. A ɣöö bi kɔn tekɛ riɛk kɛ kuäär. Mëë ca wut mi cɔali wut Gaaguɔ̱ŋ mi cɔali Gatluak mëë ca bi woc kuäärkä. Cɛ kuäär. Mëë cɛ ben thup. Ci Thɛŋ Kuec Juak ca pa̱a̱th dee nɛɛni diaal. Nhiam cië mani. Cu wut Gaaguɔ̱ŋ. Kɛ riɛk Gaaguɔ̱ŋ a tekɛ käm. Cu kɛn kuäär ben guath. Cua wä ka̱m bar kɛ gɔaa ni bar kä thiɛŋ. Mɛ kualɛ näk kɔn walɛ nɛmɛ ɛ ɣöö nakä kɔn walɛ nɛmɛ ɛ tet Gaaguɔ̱ŋ. Kɛ cu kɛn cu wä gɔaa ni bar kä thiɛŋ. Kä kuäär in di̱i̱t in tɔp. Kɛ la̱t ŋa, kɛ la̱t go̱o̱kädan. Ɛn ci kɔn ɛ lo̱k. Kɛ ɣöö bi kɔn bɛ̈cdɛ kulɛ jek. Kä te raadɔdiɛn. Cäŋ ëë cɛ wä thi̱n. Thɛŋ Kuec Juak. Cu tetdɛ cu gɔaa kɛ run da̱ŋ rɛw run diɔ̱k. Thilɛ ko̱r. 2020. 2022. 2020, 2021, 2022. Cuɛ tuɔɔk. Kɛ jekɛ kuäärɛ kɛ 19. Jɛn ɛ jekɛ kuäärɛ tëëkɛ run diɔ̱k ti gɔw. Ka raan mi näk kam Yitäŋ kɛnɛ Gambɛlɛ, kam Gambɛl, kam Yitäŋ kɛnɛ Larɛ. Ka raan mi näk. Thilɛ jɛ. Yɔ Bär bikɛ na bɛ näk kam Gambɛlɛ kɛnɛ Matu ba rialikä ba lar nan. Ka raan mi näk. Ɛ full coverage kɛ 3 year. Cäŋ ɛ cɛ ben tuɔɔk i̱ nyɔk kɛn kumɛ kɛ guäl. Kɛ mi lat kɛnɛ dhok wun mi cɔal i̱ Gatluak Tut. Gatluak Buɔ̱m Pal. Gatluak Buɔ̱m Pal cu ma yɔt. Mëë cɛ ma yɔt. Mäni walɛ nakä na kam wec mi cɔali Yitäŋ kɛn Gambɛlɛ, kam Gambɛlɛ kɛnɛ Larɛ. Aŋa dee larɔ i̱ tuuŋ mac kɛ tetdɛ ɛ tet Gaaguɔ̱ŋ. Kä Gatluak amäni ɛn walɛ. Thilɛ mi gɔaa mi cɛ la̱t. Ko̱n ko̱r ëë tɛɛrɛ. Ɛ ko̱r gua̱n tɛɛr kɛ ɣöö jɛn cɛ rɔɔdɛ mat kɛ Salva Kiir Mayardit. Bɛ ko̱r ben tɛɛr kɛ däman. Kam Bunykä kɛnɛ Bär kɛ däman. Kɛ Ja̱ŋ gua̱th ŋuan kɛ kɛn ëë bekɛ jɛ. Bɛ wec mi cɔali wec ɛn te ni ciɛ mani thi̱n bɛ ben döp ko̱r. Ɛn kulɛ tekɛ Bär kɛ ka̱n ɛn walɛ. Ɛ tet ŋa, ɛ tet Gaaguɔ̱ŋ. Walɛ guiɛ jɛ ruac ɛn da̱a̱n ɛ la̱ti ji̱n dho̱o̱l mi cɔal i̱ Yäär. Mäni ɛ nyɔk ɛ guɛc rɛy ispini ten ci lat. Ɛ duerun kɛɛliw yɛn Gaaguɔ̱ŋ. Thilɛ thiäŋ wuthin. Ɛ duerun kɛɛliw thilɛ thiäŋ wuthin dee lar yɛn ŋu ɛ jealous. Kɛ ɣöö yɛn i̱ ca bi̱i̱ dee lɛ guäl. Ɛ ni ti kɔ̱kiɛn dee tekɛ yɛn i̱ ciaŋ. Ɛn bi̱i̱ Dee yɛn ji̱ kɛ näk, dee yɛn ji̱ kɛ til, dee yɛn wut dee la̱t kɛ yɛn. Kɔn canɛ rɔ bi bɛl kä ɣöö ci riɛk ben. A ɣöö dee na näk a walɛ nɛy tëë la na̱kɛ. Mi wa̱a̱ wä na̱a̱k kä ɣöö i̱ duɔ̱ɔ̱ri ŋu la na̱k kɛ na̱. Mëëdan wut mi cɔal i̱ Gatluak Buɔ̱m Pal cɛ lar i̱ tëëkɛ leth. Tëëkɛ leth bär. Kä ga̱a̱c dia̱a̱p a tëë ti dɔɔr i̱ ŋäcɛ kɛ ti kɛn kɛ gua̱a̱l a kɛn a duɔl thi̱n kä kɛn ɛ kä mi nyuɔ̱ɔ̱n a. Latdɛ jɛ ci kɛ leth ɛ la lat kɛ wut mi cɔal i̱ Dɛŋ. I̱ tëëkɛ 29 lɔ. I̱ dee kɛ firin kä cɛ kɛ käm na. Ɛ jɛn i̱ cɛ kɛ nööni tëë kɔn tëë tekɛ bɛr kamdiɛn kɛ ji̱ ga̱a̱c dia̱a̱pä kamdiɛn kɛ dho̱l mi cɔal i̱ Gatluak Buɔ̱m Pal. Ti kɛnɛ mɛ nyuɔ̱th Nuääri kɛnɛ kɛ mɛn firin out. Kä kɛnɛ mɛ tekɛ duɔl kɛ kɛ. Ɛ ɣöö dee na näk ɛ wal ni bɛ lar ɣöö ŋäcɛ nɛy ti kɔn ɛ la na näk. Kä kɛnɛ guäth ɛn kɔn ɛ nak ɛ na thi̱n kɛnɛ kɛ mɛ lat. Kä nak ɛ na kä ca na kɛp. Kä Gambɛlɛ kä ca na kɛp nɛy ti kɔn näk na cakɛ kɛp. Mi kɛ kɛn Nuääri kɛ tin kɔn in la wä kɛ mɛckiɛn ca ŋäc mi kɛ kɛn bɛr ca ŋäc. Ca ji̱kiɛn kɛp. Mɛ liɛc yɛ dan in nak kɛ kɛ. Nuääri cäŋ i̱ ca kɛ näk. Kä Gambɛlɛ ɛn i̱ ca ko̱o̱t tɛɛr ɛ yɛɛr. Ɛn i̱ ca ko̱o̱t tɛɛr cäŋ i̱ ca kɛ näk thuk duëli. Ɛn i̱ ca ko̱o̱t tɛɛr näk kɛn Gambɛlɛ. Ɛn i̱ ca ko̱o̱t tɛɛr. Ko̱r ëë kulɛ kɔt kɛ jɛ ɛn Gatluak ɛn i̱ ca tɛr ini. Kɔn cuan rɔ moc kɛ riɛk kɛ tëë ci ŋak kɛ tëë ci ŋak thilɛ ram mi lany kɛ ko̱r. Ko̱r in di̱i̱t ko̱r wut kɛ mi cɔl i̱ Nyuɔn Bany. Ba kulɛ luny kui̱c ɛm ko̱r Nyuɔn Bany. Wuni ti ci ko̱r Nyuɔn Bany tɛr rɛy Nuääri. Kueykɛ kä kɔn Nuääri kä ko̱r Nyuɔn Bany ɛ jɛn full power. Kɛ Nyuɔn Bany mi cɛ lar i̱ gua̱cɛ kɛ ji̱ la ŋäc ci gua̱c kɛ jɛ. Cäŋ ëë cɛ lar i̱ cɛ gua̱c kɛ thiɛŋ. Ɛ Nyuɔn Bany nɛy ti kɔn ɛ na̱kɛ. Tɛn tekɛ nɔmbɔr kɛ kɛn ëë nyinyɛ kɛ kɛ kärö. Pa̱ny thiɛn cikɛ thiɛŋ diaal. Thiɛŋ ciɛ ja̱a̱ŋ kä, thiɛŋ ciɛ ja̱a̱ŋ kärö kɛ kɛn tɛn kɔn tekɛ nɔmbɔr inan kɛ kɛn ɛ tɛmɛ kä ku thöönyɛ bä kä dɔrɔŋ. Kɛn nɛy tëë nyieeny kɛ Nyuɔn Bany tëë thuk kumɛ mi cual iŋu. Kä Nyuɔn Bany mëë ca kɛ dɛp cɛ ja̱a̱muth cɛ lɛt kä ja̱a̱muth. Cäŋ ëë cuɛ jiɛɛn ɛ Nyuɔn Bany. Nɛy tëë cɛ wä nyieny kɛ cieŋ cany. Ŋäc kɛnɛ cu nyieny kɛ dhɔr kɛl. Mëë ca juuc cuɛ päl. Mëë cɛ jiɛɛn cuɛ wä nyieny kɛ cieŋ ɛ ja̱a̱ni. Kä nɛy ti cɔal i̱ cieŋ kɛn cuɛ päl. Kɛn ɛ nyieny kɛ ciɛ waw. Naŋ ni ɣɔ̱ɔ̱kiɛn ba pua̱nykun ni ɛn puɔ̱nydu la puɔ̱ny dhuaarun. Thilɛ nɛy ti ci wä ko̱o̱th thi̱n ɛ yäŋ ɛ ker ker. Thilɛ nɛy ti ci wä ko̱o̱th thi̱n. Ko̱o̱ni ɛn puɔ̱ny dhuaarun nɛy dee kɔn ɛ nyieeny kɛ na. Ɛ kɛn thiäŋ tëë la röm kɛ yɛ mëëdan thiäŋ ni thiëëk kɛ yɛ la thiäŋ yɛn kiɛ. Kä ŋi̱c ji̱ tëë la kɛn ka lät kä yɛ. Dee kɛ rop in bar kɛ bɛr. Ram mëëdan ëë cia wut ɛ cɛ wäŋkun ben kuɛk ɛ cɛ ben jɔɔc ti yɛn kɛ wut ti jɛn wut ɛ pay nɛkɛ. Mɛn cɔali Biɛl. Ɛ cɛ ben jɔɔc i̱ gulɔ wuni ti la tekɛ ko̱r. Mëëdan kɛ yɛn ŋa̱a̱ni. Rɛy wuni tëë ci nyieny kɛ wut mi cɔal i̱ Nyuɔn Bany. Ciɛ nyɛ ja̱a̱ni. Ken kɛ nyieny kɛ nyuɔn ba̱ny kɛ cieŋ kɛnɛ tɔt. Kɛnɛ nyieny kɛ nyuɔn ba̱ny, cieŋ ja̱a̱n tëë kɛnɛ nyieny nyuɔn ba̱ny. Ba kulɛ ŋa̱c kɛ wuni. Ko̱r bɛr ti cɛrkɛ mɛn thiäŋ ɛ nyiny kɛ bɛr. Kɛn thiäŋ ɛ mɛn cɔɔl i̱ nööŋ i̱ bia luakä nɛy, bia naŋ nɛy kuɛn nööŋ. La thiäŋ ɛ ti kɛn ɛ wen i̱ kä gɔk. Thilɛ ram mi moc kɛ riɛk thilɛ. Wec ɛmɛ ɣɛɛ li̱w jäli jɛ kɛ gɔɔt. Ni kä bɛr nyi kual, nyaŋ nyi kual. Thil gua̱a̱mɛ ɣɛɛ li̱w jäli jɛ ba. Bini kä ya katdɛ thilɛ ram mi ri̱t kä bɛr. Today dee kä ben dual. Ko̱rɛ ci wä thi̱n ɛmɛ lat imɛndan. Ca dhol cieŋ ga̱a̱c ca näk thi̱n. Dhol cieŋ ga̱a̱c ca näk thi̱n. Ko̱rɛ ba ben tɛr. Pa̱nykiɛn kɛn thiɛŋ tëë kɔn ëë ci wä kui̱c ɛmɛ. Kɛ guayɛ ci kɛn ɛ lot. Ci kɛn a bo, ci kɛn ɛ gat, ci kɛn ɛ lot gua̱a̱ nakä kɛ thi̱n pan, ci kɛn ɛ lot. Ci kɛn ɛ waŋ kui̱ kɛl. Mëë bä kumɛ la wee ci kɛn ɛ waŋ. Guayɛ ji̱n ca yɛ ɣer thi̱n. Ca dhol cieŋ ga̱a̱c ca näk. Kiɛ dhol cieŋ mɛ ca näk ɛ gua̱a̱ kɛn the same thing. Ca näk ɛ gua̱a̱ mɛ thi̱n ɛ jɛ ram ëë ca näk kä thiaŋ. Kualɛ näk di mi kɛn kɛn ko̱tɛr. Mëë näk kɛ jɛ ko̱ thilɛ raan cieŋ ca mi cä liŋ mi ca näk ɛ gua̱a̱. Thilɛ jɛ. Cäŋ ram ca bɛr thilɛ. Ram thieen ni mɔ kualɛ näk di. Mi kɛn kɛn ko̱tɛr. Man dɔ̱diɛn. Mëë dan. Mëë ci ko̱r ben. Na ci na rom kɛ ko̱r. Wut mi cuali wut thiɛni. Mëë la kuäär. Cɛ lat inɛ. Cɛ wee yɛn. Dee yɛn jal. Dee yɛn jal. Kɛ ɣöö thɛŋ kuec mi cɛ wee wee. Kä parliament. Mi cɛ wä muɔt jiɔ wä muɔt ɛ. Ci ko̱r ben, ci na nyiny. Ɛ ɣän ci na bi nyiny. Bi wä muɔt jiɔ bi na nyiny. Bɛ wä muɔt jiɔ ɣän ci na bi nyiny. Jälɛ kɛɛl kɛ Nuɛri. Ti go̱rɛ ɣöö bi Nuɛri jɛ kulɛ ɣä la thi̱n bi na nyiny. Bi Nuɛri duundiɛn wi̱i̱ a cuɔ̱ŋ. Kut wä muɔt i̱ a ku wä bi nɛy lɔ kuany. Mɛmɛ cɛ ŋɔ̱a̱ŋ cɛ nyin kɛ lath piny. Cɛ kɛ gɔ̱a̱r piny. Cɛ ŋëë cɛ lar, cɛ ŋëë wa kɛp. Wanɛ puur. Kä ca ciɛ mani nɛk. Ɛ wä muɔt kɛ kualɛ dɔl. Ɛn i̱ jɛn cäŋ ɛ kulɛ wä pɛl kɛ duɔ̱ɔ̱r. Cu wä puur ɛ wa nɛk. A bar i̱dan. Kɛ ɣöö jiäkä jɛ lɔcdɛ thiɛk. Cäŋ ëë cɛ wä gua̱a̱r luɔk. Tëë cɛ gɔ̱r, tëë cɛ gɔ̱r. Ɛn i̱ jɛn ëë kulɛ cop kɛ ɣöö ca kɔn ŋa̱c kɔn Nuɛri kä Ethiopia ɣöö Nuɛri la dɛp kɛ ni kɛn ɛ walɛ bɛr. Cu kɔn win kä UN ɛ liak ɛ ŋa̱ckɛ nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cu kɔn win kä UN. Ɛn i̱ win kɔn kɛ te thieen yɛn. Ɛn walɛ mi bi credit bee kɛ thiɛɛŋ kä Ethiopia cu na win kä court. Cu na win kä court. Kɛ tet ku wut kɛ mi cɔl i̱ Thɛŋ Kuec kɛ tëë cɛ gɔ̱r. Ti cɛ gɔny ni ratdiɛn. Kɛnɛ wä lar ci ni gaa kɔnɛ Gatluak. Kɛnɛ lar ci ni gaa kɔnɛ mɛ. Cɛ lar ni correct wani danɛ cɛ nɛn kä bɛr. Kɛnɛ lar ci mari cikɛ gɔny kɛɛl kɛ bɛr nɔ. Lar ni correct ɛn cɛ nɛn kä bɛr. Ɛn i̱ jɛn ɛ kulɛ pass kɛ kɔn. Cu kɔn win ɛmɛni ɛn walɛ ni mɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ba wä jiäk ɛn tëë ca gɔ̱r ɛ ɣöö kɛ kɔn win ɛ. Kä thilɛ ram kɛl mi ca blame kä nɛy diaal ëë kɔn tëë ti thokdiɛn kɛɛl kɛ bɛr. Cu kɔn win. Ɛn walɛ ciɛ lar kä nɛy da̱ŋ bärɔw ti ci li̱w dhɔr kɛl kiɛ nɛy da̱ŋ bäkɛl ti ci li̱w dhɔr kɛl. Ciɛ jek a dual thiɛni ɛ jɛn a nakä kɛ. Dual thiɛni ɛ jɛn a nakä kɛ. Kiɛ ci ben a ta̱a̱m. Kä pua̱nykun mëë ca ko̱tɛr kɛ ciɛ rɛm. Ɛŋu ɛn ëë thilɛ ciɛ ca̱a̱ny ti cä liŋ ti ci wä ko̱o̱r? Kä ciɛ riaŋ ti wä kɛ luäk. Cäŋ ëëdan ëë ci thiäŋ ci dho̱l thiäŋ ɛn ɛmɛ. Thɛm. Dho̱l thiäŋ ɛn ɛmɛ thɛm. Thɛm kɔŋ. Cäŋ ëë cɛ kɛc cɛ macdɛ ba̱ny luaak. Kɛ ɣöö ca wee ca lar ɛ petrol ɣöö ci na bi gaak. Kä ciɛ petrol kɛ nɛy diaal ɛn kɔn ɛ gɔɔny na. Kɛ ɣöö wa tëëkɛ thiäŋ ti tekɛ kuääri dee lɛ woc kä thiäŋ dee lɛ naŋ a ciɛ ŋu, dee lɛ naŋ a ciɛ ŋu. Thiäŋ pa̱nykiɛn kɛ rɔ. Cäŋ ëë cɛ jiɛɛn ɛn puɔ̱nydɛ. Ɛn ɣöö tëëkɛ mi dee lar i̱ tëëkɛ jiɛc ɛn bo̱r i̱ kuäär jiɛc ɛn bo̱r i̱ la bumɛ kuäär bu nam kä nɛɛn jɛ kä ŋa. Ɛn i̱ nɛɛn jɛ kä thiäŋ. Ɛn ɣöö la raan duɔɔr ɛŋook. Raan duɔɔr ɛŋook nhiam nɛɛni diaal i̱ bɛ la̱t. Ɛn i̱ nɛɛn jɛ kä thiäŋ. Cäŋ ëë ci thɛm ɛŋook. Cuɛ jiɛɛn cuɛ mac cuɛ gat i̱ dɔ̱ŋ wi̱c jiök i̱ a gua̱l amacdu. Cuɛ kɛ wä nɛk kɛn buny te general i̱ da̱ŋ bärɔw. Ɛn i̱ jɛn ëë kuakä lɔ ɣöth kɛ jɛ. Kä muɔc kɛ key. Kɛ ɣöö ci kɛn bi loc ko̱r ci kɛn ŋa̱c ci ko̱r bɛc. Ɛŋa? Ɛ raan ci ɛn ca̱a̱ny mi ci ɣɔaa di ɛn ëë cu wä ko̱r. Ɛn yɛ thiaŋ. Kä ŋuɛn ëë wëë luäŋ ko̱r a bi na biɛt mɛ walɛ. Mi cual ni ɣöö tëëkɛ politic dɔ̱diɛn. A ci bä kä liaamɛ. Politic dɔ̱diɛn a ci bä kä liaamɛ. Mɛ luɔcɛ ji̱n ɛ ji̱n gan mi tɔt. Kui̱ kä. Mi cual i̱ politic dɔ̱ŋ a ci bä kä liaamɛ, liaa tekɛ thiäŋ, ɛ thiäŋ li̱w kɛ liaadiɛn. Ɛn i̱ ciɛ liŋ mɛ naan ca lat. Ɛ dɛŋ tɛth ɛ ɣöö bikɛ gul tekɛ riɛk. Thiäŋ liaadiɛn tëëkɛ kä rɔ. Ciɛ raan mat tetdɛ thi̱n. Ciɛ raan kä nɛy diaal ɛ ti. Liaadiɛn kärɔ. Ni ɣöö bikɛ duth li̱th ɛ walɛ nɛmɛ ɛ kɛn kɛ ro̱diɛn ri̱i̱t dueerikiɛn. Kɛ ɣöö cikɛ yɛ bä ŋuɔ̱ɔ̱r yɛn gak guɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ɛ näk thiäŋ ɛ walɛ. Kɛ ɣöö kɛn kɛ cuɔ̱ŋ ɛ la thiäŋ. Cikɛ wä kä mɛ lat yɛn ɛ jɛn ɛ näk thiäŋ walɛ bɛ lat thiäŋ ɛ bi kɛn ɛ liŋ ɛ lɛ. Ɛ ram mi kɛn ɛ ŋa̱c wän kä bɛ ŋa̱c mɛn gul thiäŋ näk kɛ gak guɔ̱ŋ. Ca tet ca lia̱a̱ thiëëni ca wä la̱th. Tet ni gak guɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö bikɛ thiäŋ kulɛ kɔal ɣöö cua mɛn tekɛ yɛ ŋäc. Kä jɛn i̱ ca la̱n i̱ wal. Ɛ jɛn i̱ ca la̱n i̱ wal. Ɛ ɣöö bi ɣɔw tekɛ tɛr ɛ wal ni mɛ tɛr mi ci thuk. Ca la̱th kä tet wut kɛ mi cɔali Gatluak Buɔ̱m Pal. Ɛ Kuoth Nhial ɛ gök kɛ dan i̱ te wecdan cɛ la̱t tet kädɛ. Ɛn ɣöö wi̱i̱ ɛmɔ mɛ bä wi̱i̱ ɛ kɛ na kä Ethiopia mi ci bi thuɔ̱k. Ciɛ bä la̱t nɛy ti kɔ̱kiɛn ci thiäŋ ɛ bä la̱t lät. Biɛ wä la̱t ji̱n. Ɛ jɛn ëë nyuur lɔcdɛ. Kä kuäär ëë tekɛ jɛ. Cuɛ jiɛɛn kä kuäär Ethiopia cuɛ kac kä Tigiri mi te ni jɛn kɛ tɛr kɛ ji̱ Ethiopia. Cuɛ jiɛɛn cuɛ wä pɛn kä Salva Kiir Mayardit mi juɔ̱ɔ̱c ni ciɛ man raar. Wëë nɛ kiɛ nööŋ lia̱a̱ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn wëë kɛ nööŋ mɛ Somalia ni. Kɛ ɣöö bi mëë ca gɔ̱r ɛ wun mi cɔal i̱ Ŋundɛ Dɛŋ bɛ kulɛ cop kɛ gua̱a̱dɛ. Ba yian tet kä cieŋ ca̱a̱ny tëë jiɛn wut mi cɔal i̱ Ŋundɛ Dɛŋ thi̱n. Kɛ ɣöö kɛn bi riɛk ɛmɔ wä la̱t ɔ. Thilɛ ram mi dɔ̱ŋ mi bi ɛ la̱t kä nɛy dee kɔ̱kiɛn. Bi thiäŋ kulɛ ga̱a̱c. Kɛ ɣöö kui̱c kɛn mɛ la riɛk. Cäŋ ëëdan ëë cikɛ ben kɛn ji̱ South Sudan kɛn diaal. Rɛy kä tet wut kɛ mi cɔal i̱ Thɛŋ Kuec Juak. Cɔlɛ kɛ brother and sister. Jɛn ëë kuël ɛ lat ɣöö kɛn gaat diaal tɔ̱ bikɛ gɔ̱a̱r. Cäŋ ti ciɛ manikiɛn gua̱a̱r dɔ̱diɛn. Cu puɔ̱nykun yɛn Gaaguɔ̱ŋ cu dho̱l mi cɔal i̱ Gatluak cuɛ gaat ben nyök ɛ ciöt. Kɛ ɣöö ca tet rikä kä Ethiopia ca yian tet kädiɛn. Cuɛ gaat ben tiath i̱ ca yɛ ciɛŋ a jiäk i̱ lök ɛ yɛ. Kɛ gaat i̱ kä raan thuɔ̱k kä kilɛth wä rɛw ɛ thilɛ jɛ gua̱a̱ mi dee a jiäk thi̱n, thilɛ jɛ gua̱a̱ la̱t dee a wä thi̱n kä Ethiopia. Cuɛ wec moc kɛ gɛŋ. Ji̱ tuaari diaal. Cu na wä wa kui̱dɛ wa la̱t. Wek ɛ moc kɛ yio̱w tëë kɔn ila wi̱i̱ a nööŋɛ kä ti girɛ. Kɛ ɣöö ba Gambɛlɛ ba dɛk, Gambɛlɛ cäŋ ca dɛk cäŋ i̱ ŋot ɛ dee kä juɔc raar. Kɛ ɣöö ka̱n dɛk ni ni Addis Ababa. Mëë la dueer wut kɛ mi cuali wut ɛmɛ. Kulɛ lar ɣöö yɛn thiäŋ dee yɛ raandu luäk. Raan thiäŋ dee ku luäk iti. Kä jɛ lat ni ɣöö ci na bi gaak ciɛ gaarɛ ɛŋu gaak ana. Kä pua̱nykun yɛn Gaaguɔ̱ŋ ɛ yɛ lo̱k ɣöö nɛnɛ bi na tekɛ mal wi̱cdɔ. Wi̱c yɛn nɛy dee kɔ̱kiɛn moc kɛ yio̱w kɛ ɣöö ba na bɛ näk. Cäŋ ɛ ci yɛn ɛ kuäär kä ci yɛn ji̱ köök diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci yɛn kɛ jakä bɛ. Cäŋ ɛ ci wut mi cɔali Gatluak Tut mi ɛ kuäär. Ci wut Nathɛr in cɔali Gatluak Puɔt ŋa̱t i̱ Dɛŋ Puɔt ɛ jɛn gua̱a̱ yɛ tuuk kɛ la̱t kɛ yɛ. Cu wä lɛt. Kɔkɔ na, kɔkɔ na, kɔkɔ na kɛ ɣöö bi na rɔ bi näk. Cäŋ ëë ca ben guic ala ɣöö ca go̱r i̱ bɛ te nɛy ti ba woc wi̱c. Ɛ Thɛŋ Kuey cua Thɛŋ Kuey ɛmɔ guɛc kɛ jɛ tëëkɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö dee ji̱ a i̱ ɣöö dee kɛ miɛt. Dee kɛ juɔc dee nɛy diaal dee kɛn ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ tet ŋa? Ɛ tet Gaaguɔ̱ŋ. Mäni mɛ ca nɛy diaal ya kɛ kɔk kɔak kɛ bɛr bi bɛ na bɛ näk. Kä ca ji̱ duëël Kuɔth näk bä na thi̱n. Mëë ca guic ci mi ca ji̱ duëël Kuɔth näk kä ca ji̱ duëël gɔ̱r kä näk. Cua na kɔk, cua ji̱ kurɛ kä näk. Cua ji̱ duëël Kuɔth näk. Kɛ ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r kulɛ riɛɛr kɛ tet ŋa? Kɛ tet Gaaguɔ̱ŋ. Kä ca la̱th thi̱n ɛ ŋa? Ɛ Ŋunɛ Dɛŋ. Walɛ ci dee bɛ lee mi tëëk i̱ thiäŋ cäŋ ca näk yɛn a ba kɛl i̱ ɛ duer wun thilɛ duer mi ca näk thiäŋ. Mi ci duer wä tuɔɔk ɛ duer ɛ ci tuɔɔk ni walɛ ɣöö ba la̱t tit kädun yɛn nɛy di cɔali Gaaguɔ̱ŋ ba thiäŋ kulɛ ben bi lee. Thilɛ thiäŋ ni tekɛ duer ti na̱kɛ kɛ kui̱ duer kädiɛn thilɛ. Jɛn tɔt mi lar brother. Kɔn canɛ ruac kä ruacnɛ kɛ ti gɔw ko̱ ti lat kɔn kɛ ti kɛ ti guic Kuoth kɔn thi̱n. Kuoth Nhial guicɛ kɔn. Kɛn ti diaal ɛ ti thilɛ thiäŋ duer thi̱n. Mëë la duer ëë ca ŋa̱c kä ŋa̱c kɛ bä nɛy diaal. A wanɛ ji̱n wut mi cɔali Thɛŋ Kuey Jiɔak. Mi ca raan näk kä bɛr, mi ca raan näk kä Nuɛri bɛr. A yian kɛ jɛ ɛn bar. A yian kɛ jɛ. Mi ci Nuɛr bä mi cɛ banɛ bä a yian kɛ jɛ, but bɛr tin kɔn ɛ ca yiɛn. Ɛ kɛ ca luny. Kɛ la bɛr wi̱i̱ a luɔny kɛ bi Nuɛri bikɛ te rɛc ɛmɔ. Ɛ jɛn i̱ bɛl kɔnɛ wa̱a̱ iŋu cakɛ mat kɛ kɛɛl ɔ. Ba ram ɛ dan ɛ ku duɔɔr lɛ yar ba ku lɛ thiec i̱ ɛŋu yɛr i̱ duɔɔr kɛ jɛm. Kä nɔmɔ puɔ̱nydɛ thilɛ mi dee moc dhol mi cɔal i̱ Thɛŋ Kuey duer kɛ ɣöö kɛ Nuɛri. Tëë go̱o̱r ɣöö bi Thɛŋ Kuey ba kac raar. Cäŋ ëë ci bar, cäŋ ëë ci buɔ̱ny cɛ wä guic thilɛ Thɛŋ Kuey duer. Kɛ ɣöö ram mi pay win ni case Ethiopia kɛɛliw kä Nuɛri kä UN. Ram pay win ni yɛ ci ram dee la ret tëë duer. Kä nak anani ciaŋ puɔ̱nydɛ nɛ ɛn Gatluak ruac ni jɛn gua̱a̱mɔ i̱ kä yɛn dhɔɔl i̱ ti yɛn i̱di. Cɔl ɛ göök ëëdan ɛ ti kä kulɛ tu. I̱ kä mëë yɛn göök tɔ̱tɔ̱ mëë yɛn i̱ ti yɛn thi̱n ti yɛn i̱ mɛ wä mal kɛ mi cɛn ɛmɔ. Cua na nɛk ɛ jɛn ëë kulɛ ben tëkɛ tëë la ci gɔɔk ɛ lar i̱ cɛ yio̱w jak. Kɛnɛ Gatluak i̱ cikɛ yio̱w jak ca kɛ kam dhɔl wa na nɛk. Jɛn i̱ kual ɔ yɛn gat i̱ ko̱ bi gat luaak kulɛ ɔ ben. Kɛnɛ mëë tu mëë cɛ buɔ̱ny gɛy. Cuɛ nɛy ti wal cuɛ kɛ jiök i̱ bia wä ca bi lɔ kuany ni naakɛn. Ɛn i̱ jɛn i̱ kual ɔ ni gat luaak kɛnɛ mëë tu. Kɛ ɣöö cia na näk. Kɛ ɣöö ba nɛy tin woc kɛ lia̱a̱. Ɛŋa ɛ te cieŋ cany kä ŋa̱a̱ni kä Gaaguɔ̱ŋ. Ɛ te cieŋ cany kä Gaaguɔ̱ŋ. Walɛ mi bi bɛ ruac cä ŋëëdan ciɛ lar i̱ ɣän i̱ ci nɛ lat i̱ kɔn i̱ wut mi cɔal i̱ Gatluak biɛ ŋa̱c ɣöö yɛn ɛ Gatluak. Kɛ yɛn ji̱ dueeri ti ciɛ go̱o̱ri bi Nuääri bikɛ cuɔ. Gatluak ɣɔɔri jɛ kɛ your brother. Kɛ wut cieŋ cany kɛ ji̱ kɛɛl. Mi ɣɔɔri dee muɔɔr ɛlɔ̱ŋ biɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ti kɛ thöl. Kɛ ɣöö mun a wä kä tin kɔn ɛ latkɛ thilɛ ram mi cia mi nɛn mi la wut. Mi lat ɣöö ti wut mi cɔal i̱ Thɛɛŋ Kuec i̱ tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ thilɛ jɛ. Thiäŋ diaal yɛ kɔn lat kɛ ni ɣöö ji̱n Thɛɛŋ Kuec di thöp di yɛ thöp mi nak ana. Ɛn kuäär cɛ dee tekɛ ji̱ kɛɛl. Kɛ dee nɛy dee kɔn ɛ yian kɛ dee kɛ yian. Kä ŋuɛ̈nikiɛn diaal. Mi nyuuth ɣöö ti kɛn kɛ dɛɛk kä ɣöö dɛɛk kɛn mi jiääk kɛn mi gɔaa. A ɣöö bi cuɔ̱ŋ kut dämuɔɔr ɛlɔ̱ŋ yɛn a dämuɔɔr bia ŋa̱c i̱ riɛk kɛ mɛ riɛkdan kam buny. Ci ŋuun dɛɛŋ a gɔaa tet kädun. Ɛn jɛn ɛ cɛ thuɔ̱k ɛ nɔmɔ cɛn bi wä wä nhiam ci gua̱a̱r rɔ̱ŋ. Lat ni ji̱ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw thilɛ thiäŋ thilɛ kɛ duer. Mi nakä kɛ duer thiëëni jɛni. Thiäŋ duer yɛn ci mɛn ca kɛ kɛt kɛ diit. Ba ku lat ni mɛn da̱a̱n ɛ ŋa̱cä. Duer thiëëni ci yɛn ɛ ka̱m kɛ. Ca lat ni walɛ ɣöö bi riɛkdiɛn mɛn tuɔɔk. Ca lat ni bi riɛkdiɛn mɛn tuɔɔk. Kä riɛkdiɛn bɛ tuɔɔk ni riɛkdiɛn bɛ tuɔɔk kä kuäär in di̱i̱t kuäär ëë kualɛ ruac kɛ kui̱dɛ pan kä yɛ jɛn ɛ cia liŋ kɛn ji̱ gɔal dup. In cia liŋ kä di̱i̱t. Ko̱r ëë pan kä jɛ mëë ci tuɔɔk ni kɛ duŋ dɔɔlɔr cɛ ŋëë ci dɔɔlɔr ben. Ci kɛn duɔl kɛnɛ nɛɛkiɛn ni Gaaguɔ̱ŋ ɛ ti. A ɣöö ba ko̱ri diaal ba kɛ wä la lät. Ci Gaaguɔ̱ŋ cikɛ ben. Ca thiäŋ tin ca lat a ɣöö i̱ cikɛ kuän kuäk. Cikɛ go̱o̱ri kuän. Ca thiäŋ ca kɛ ben nyɔk ɛ mat thi̱n. Cɛ tuɔɔk ɛ ɣöö tëëkɛ thiäŋ ti ba juɔc raar kä kumɛ. Tëëkɛ thiäŋ ti ba juɔc raar. Kä larɛ. Ca dee a ɣöö ka̱n ca näk ɛ nɛy ti kua̱ckɛ ti ka̱n lar mɛn walɛ. Ca näk ni puɔ̱ny thiäŋkä. Mi ku la diɛl thiäŋkä ca näk ni puɔ̱ny. Kä larɛ mi thɛ mi ca lat thi̱n a dhɔr yɛn. A dhɔr gua̱n. Tɛɛrɛ ni ko̱r gua̱n kɛ ɣöö ca gua̱n kɛn man ca kɛ ben nyɛk a ja̱a̱ŋ ti tëk kä Pagak. Ca ben nyɛk kɛ thok mi kua̱ckɛ. Ci na jiɛn ca wä thiäŋ diaal kɔ in ram mi tëk kä ɣa̱c ɣöö a tuɔrkɛ. Cua kɔ käm ni kä nyɛn ɛ nya. Ini gua̱a̱th ti kɛ thi̱n bakɔ woc. Kumɛ ɣa̱c ɣöö ɛ kumɛ wut kɛ mi cɔal i̱ Dɛŋ Tɛth. Ci kumɛ ran. A jɛn gua̱a̱th yɛ ci Dɛŋ Tɛth a lar ɛ ɣöö ba kumɛ dɛ ben go̱o̱th thi̱n kä Ethiopia. Cua wä ba kumɛ Dɛŋ Tɛth ba woc kä Ethiopia complete kɛɛliw. Ca go̱r kä Ethiopia. Kua pɛl kä ɣöö pɛl in tekɛ yɛ kɛnɛ pɛl Dɛŋ Tɛth. Ci kɛn fɛr ɛn i̱ cia nɛn. Ci duɔɔr cop. Ci duɔɔr cop kɛ pɛl Dɛŋ Tɛth. Cɛ wä naay. Cɛ lɔc bɛr cɛ ben tot ni kä Gambɛlɛ. Mëë kuö ji̱ kɛ la ka̱m luaŋ thi̱n. Cɛ nɛɛk cikɛ nɛɛk kɔn bɛ nɛk. Kä thilɛ keeth ɛmɔ thi̱n iwän nɛy diaal tɛth ni lɔɔcdiɛn. Kɛ yio̱w ti ca kulɛ thöp ɛ wut mi cɔal i̱ Dɛŋ Puɔt. Ca wee thil mi ciɛ lä ɣa̱c ɣöö kä Ethiopia mi bi wee di̱ŋ ɛ nyɔk cɛ bi tuɔɔk. Cɛ bi tuɔɔk. Ci Kuoth in cɔal i̱ Dɛŋ Tɛth cɛ wä ben. Cɛ bɛr wi̱diɛn yiɛth nut. Cikɛ nɛ kɔn näk. Cikɛ lo̱o̱ jɔŋ yɔk kän a rɔ̱ŋ kɛ gaat i̱ tin ci kɛn kɛ näk. Ca wä pɛn ni thurbil ca näk. Ca rɔɔdɛ nyɔk. Mɛ ca wä liŋ ɔ nɛy ti kɔn ca ciɛ manikiɛn näk. Cikɛ jiɛɛn. Ɛn ɣöö cikɛ puɔt ala ɣöö kɛn ri̱i̱ŋ ni kɛn, kɛn ri̱i̱ŋ ni kɛn. I̱ bä kɛn ko̱o̱r kɛ tetkiɛn kɛn ri̱i̱ŋ ni kɛn. Ca kuc bä ɣöö ti bɛr kä larɛ, bɛr ɛn kɔn ɛ lat kɛ Dubai kɛ cɔal i̱ Kubai. Te lat kɛ duɔliɛn. Duɔl ɛn kualɛ lat. Kä ca thiaŋ näk. Kä ka̱n ni report kɛ yio̱w Salva Kiir Mayardit. Kä ba duɔl bä lat wi̱i̱ luaak wi̱i̱w. Kɛ ɣöö ci kɛn a puɔt. Dee Kuoth mi cɔal i̱ Dɛŋ Tɛth ŋu kulɛ lar. Mɛn ca guic ɣöö bi kɛn gaak ci ram mɛn daanɔ mɛn te kɛɛl kɛ na. Mɛn ci kɛn a guic kärö. Ci kɛn wee yɛn a ci kɔn kɛ bi duɔny mac pa̱ny thiɛɛn ɛ kɛ ɣöö kɛn thiɛŋ kɛ rɔ a lueek. Ɛ kɛn ɛ gat i̱ cieŋ ni mɛ cikɛ nɛ kɔn nɛ kɔ canɛ kɛ lip bä diɛ raar. Kɛ ɣöö bi kɔn kɛ nɛk ɛmɛ a gaat kɔn ɛ te kɛɛl kɛ tɔ̱. Mɛ ci kɛn ɛ nɛn ɛ kɛn gaat thiɛn ɛ te rɛɛc ɛmɔ ci kɛn ɛ guic ɣöö mi wee thuɔ̱k ɛ lɛ duɔl ɛmɛ ba nɛy ti ba kɛ jek. Ci kɛn kumɛ mɛn daanɛ ti kä mɛn. Ci kɛn kuäär in di̱t ci kɛn ɛ yɔ̱t kɛ ca jiök i̱ di nɛy bäl bäk. Ben dɛ ɛn buɔ̱ny. Kɛ ta̱a̱ buny ni mɛ ŋäc yɛn ɛ kɔ yɛn Nuäär diaal ŋäc yɛn buɔ̱ny. Ɛ jɛn ɛ yieth kɛ cieny ɛ ja̱a̱n ni thar kä jɛ. Kɛ ɣöö kɛn dueec kɛ na, ɛ näk kɛ na, kä näk kɛ na baaŋ. A kɛn kɔn mac dueec tön. Mɛn mëë cieny ja̱a̱n ɛ gaak cikɛ ŋɔaŋ cukɛ yieth kɛ kɛ. Ɛ jɛn ɛ kual ɣä näk kɛ kɛ na wäl ŋuan. Mɛn kuɔl ɛ thil ɣöö bi buny. Ci kɛn bi lɛ ŋot kä ŋa̱t mɛn tɛmɛ. Ci kɛn bi ŋot kä nyin ɛ nyaŋ. Kɛ ɣöö ci kɛn a wä dɛp kä ca lät kä kɛ. Ɛ jɛn ëë ci tuɔɔk pan kä lar. Cɛ ben ɛ buɔ̱ny kɛ wi̱c kɛ yio̱w ja̱a̱n thi̱n ci thia̱a̱ŋ wi̱i̱dɛ. Dueecɛ ni gaat la yɔ̱ɔ̱t ni nhiam ka̱a̱ndɛ. Ti̱eethɛ kɛ. Kä ca nɛɛkiɛn nɛk kɛ bɛr. Kä dueecɛ mac nhial i̱ bi naar ɔ bar. Ɛ jɛn i̱ kualɛ nyɔk ɛ nyuth ɣöö kɛ kɔn wuni. Mëë barkɛ jɛ, barkɛ ni jɛ ɣöö kɛ kɔn wuni. Mëë ci luäŋ Nuääri ben köö nɛy ti cɔal i̱ thiäŋ kɛ nɛy ti la duɔ̱ɔ̱r ɛ liif. Mëë ci kɛn ɛ ŋa̱c ɣöö ca nɛɛkiɛn nɛk. Kä cikɛ nɛ kumɛ näk. Mëë ca kɛ jiök i̱ yɛn palɛ jɛ piny. Köön nɛmɛ bɛ kɔn jek cu kɛn ɛ liif. Mëë ci kumɛ ben. Ɛ ci kumɛ cop. Cua kɛ ka̱m raar kɛ tet kumɛ. Mi ci ma dual kä kɛ. Kɛ ku kɛn puɔt tɛ̈ɛ̈k ni gaatkiɛn. Kɛ ŋäc kɛn ɛ ko̱r bɛ wä ben i̱ yɔɔk kut gan. Cu kɛn kɛ päl. Kɛ ŋäc kɛn ɛ bi kɛn kɛ jek gua̱a̱r dɔ̱diɛn. Cua kɛ nööŋ ɛ luäät. Cukɛ ben kä Gambɛlɛ. Cu wec mi cɔal i̱ wec Dɛŋ Tɛth. Mi cɔal i̱ Larɛ. Wi̱i̱ köör. Cu duɔth kɛ mal. Ɛn i̱ jɛn ɛ kulɛ wi̱i̱ kɛ wut mi cɔal i̱ Gatluak Bum. Kɛ Gatluak Bum mëë ci ko̱r wak pan mëë ci mac wak. Ɛ jɛn i̱ cɛ win ci ji̱ Larɛ tëë ci wä ko̱r kɛ jɛ thar kä jɛ. Cɛ kɛ nyɔk ɛ wi̱i̱n kɛ ɣöö bi na nyieny kä Larɛ wi̱i̱w. Ɣän i̱ cɛ puɔk. Ci Larɛ wi̱i̱w cɛ kɛn. Ca kɛ ɣöök raar. Cäŋ ni mɛn ca gaat Larɛ wi̱i̱w ca kɛ näk. Kɛ ɣöö ti kɛn kɛ cäŋ mi ba col kɛ. Mi cäŋ ɛnan ba kɛ col bi nɛy ti cɛ cop kä kɛ bi ci kɛn liɛŋdɛ bä nhɔk. Ci kɛn liɛŋdɛ bä nhɔk. Ci Kuoth mi cɔal i̱ wi̱i̱ köör dua̱c yuay cɛ lɛy, cɛ gat ɛmɛ ci li̱w cɛ ŋëëdan ëë ca näk duëël baaŋ. Cɛ jakä ni̱n kɛ kɔ̱c pua̱a̱ny kɛnɛ dignity dɛ kɛ ɣöö a thiaŋ. Cɛ wec gua̱n cɛ puɔth kɛ ɣöö thil nɛy ti bi nyieny thi̱n kä turuk dɔ̱diɛn. Ci na bɛ raar ci ko̱r pak. Kɔn ɛn tɛmɛ cɛ gɔaa. Ba ku believe ni ko̱r inan bi na bi nyieny kɛ jɛ kɛ bɛr kɛ ci kɛ nɛy ti ba fɛl. Cikɛ nɛy ti ba päl. Kä ciɛ dual thieenɛ kɛ jɛ ɛn ci ku lar inɛ i̱ duŋ mi kɛ ji̱. Duŋ mi kɛ ciɛ nyɛ ja̱a̱ni ca dee ca kuɛni kɛ dee kɛ nɛɛkiɛn col. Thiäŋ. Ɛ tɛmɛ ni kä ŋa̱t ni kä nyaaŋdu i̱ juɔk. Ɛ ben ni kä nyaaŋ nyi kual. Kulɛ ben gua̱a̱mɛ kä Gambɛlɛ. Ŋäc thiäŋ kɛ kui̱ yiër kɛn kui̱ yiër. Ŋäc bɛr kɛ ɣöö thiäŋ kɛ ŋa̱a̱ni. Ŋäc bɛr kɛ kɛ ŋa̱a̱ni. Min bi ŋa̱c. Ta̱a̱ liakä ŋäc kɔɔr gööli. Ci kɔn bi bɛ ŋɛɛny a walɛ. Kä ca ko̱r ti buɔ̱m buɔ̱m tɛɛr kä ka̱n ciöt kɔn mɛ liŋ. Puɔ̱n wi̱i̱ cië lam na nani kui̱ kä ci ben ala ɣöö ji̱n wut mi tekɛ ciɛ kä ci gɔ̱a̱r yɛ thuɔ̱k ni kilɛth wärɛw. Kä ki̱ni wä ko̱r ŋu thilɛ raan cieŋ ca̱ny mi ya bɛr ɛ pan ŋäc kä ya näk. Dee kulɛ wä wakä iŋak ɛmɛ näk jɛ mɛ nani wä bɛr i̱ bar. Cua cu bɛr ɛ buɔ̱ny. Ɛŋu thilɛ jɛ mɔ? Nhiam kumɛ kä dee jɛl ɛ dee der. Wä na ko̱r nhiam kumɛ kä. Ɛŋa ci mɛ lat? Cäŋ ɛ jɛn gat luaar ruɔ̱n ciɛ dee lar kɛ lɛpdɛ nɛmɛ bi na nyieny. Ɛn lɛth ca kɔn tha̱a̱ny. Mi ca tha̱a̱ny dee ciek bär nan dee tha̱a̱ny dee puɔ̱nydɛ tha̱a̱ny. Dee wä kä nyieny. Dee kuääri ɛn ɛn kula kuäär bunykä dee a tha̱a̱ny. Dee ko̱r ɛmɔ cu tɛr free dee tɔ̱w ni gaat. Ko̱r mi thilɛ ram mi bi lɛ thiec run kɛ nɛy ti ca joc tɔ. Ko̱r tëë kä lɔw. Thilɛ ko̱r mi ci ko̱r ɛmɛ mi la wäni na kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ kɛ cuäär mi dee lat dee rɛ̈k kua yɛl ɛ näk ba. Ɛ ɣän i̱ bi lëë mɛn daanɛ cɛ lät kä thiɛɛŋ. Young brother. Ki̱ni win. Ki̱ni win kɛ jɛ ti diaal kɛ dueerkun. Ɛ jɛn ɛn daanɛ kulɛ wiee kɛ Gatluak. Gatluak mɛn daan duundɛ wiee. Kɛ ɣöö pan ci lɔcdɛ tɛɛth ɛ jɛn i̱ jiökɛ naan ɛn ɛ propaganda. Mëë latdɛ pan. I̱ jiökɛ naan ɛn ɛ. Ay, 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 i̱ cua nyieeny kɛ kumɛ. Kiɛ jɛn, ɛ jɛn i̱ kua nyieeny kɛ kumɛ pac. Ɛ mëë ci duɔɔr rɔ bä lat kɛ ɣöö wec mi cɔal i̱ Wi̱i̱ Tɛɛr. Tini jɛn ɛ mɛɛth inɛ wec duɔ̱ɔ̱c yuac la ka ɣöö kä raar. Kɛ ɣöö wec mi ti gua̱n ɛ thi̱n. Ɛn täämɛ cɛ pöc kä ci lɔcdɛ jiääk. Ɛ jɛn ɛ ruac ɛ la ɣöö ti guany guany inɛ ko̱ cɛ mɛn daanɛ cɛ la̱t. Fulfill ɛn cɛ car cɛ puak. Kɛ ɣöö ɛn pɛl ɛmɛ ɛ jɛn pɛl i̱ danɛ ci kɛn ɛ la̱t kɛn Salva Kiir Mayardit. Ɛ jɛn pɛl ɛ ci kɛn ɛ la̱t kɛn ɛ buny. Kɛ bɛr. Kɛ ɣöö ba kɔn moc kɛ riɛk. But ci Kuoth dhani Kuoth Nhial. Cɛ kui̱c ɛmɔ kɛthikɛ. Cɛ kui̱c ɛmɔ cɛ kɛthikɛ. Yɛn thiäŋ den ci niɛn niɛn ɛ kä mal. Rest in peace, sister and brother. Tëëkɛ mi ca lar gua̱a̱mɛ gua̱ndi̱t mi nan tëë gua̱ndi̱t mi ci ruac gua̱ndi̱t ɛmɔ cɛ riɛt kɛ ŋuɔ̱t. Cɛ lat inɛ cɛ wee ti diaal kɛ ŋuɔ̱t i̱ bi ŋuɔ̱t dhil thuɔ̱k cäŋ ɛ ci ŋuɔ̱t thuɔ̱k. Kɛ ŋuɔ̱t in tith kɛn tin ca gɔ̱r kä ruac Kuɔth kä ji̱i̱th. Ca gɔ̱r ɣöö bi ba kuc näk, ca gɔ̱r ɣöö bi kuc kɛnɛ jalamni bikɛ tekɛ dääk, bikɛ gaak, kä bikɛ ba wä jek, bikɛ gɔw. Kanɛ gɔ̱r tëëkɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ nuääri ti bi ko̱r bɛ nyɔk. Kanɛ gɔ̱r. Ca gɔ̱r pany bikɛ rɔ pɛrɛ, but kanɛ gɔ̱r kɛ gua̱a̱ bi ko̱r ben nyieeny kɛ jɛ mɔ nyɔk kan ja̱a̱ŋ kɛ nuääri kan kɛ gɔ̱r. Kɛ ti ca bɛ lat ɛ wut mi cɔal i̱ Ŋunɛ Dɛŋ. Ŋunɛ Dɛŋ cɛ kɔn jak ɣöö bi kɔn nyieeny. Cɛ kɔn jak ɣöö bi kɔn thil luɔt kɔn nuääri. Nhiamdan kɛ jur tɔ kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi kɔn kul ŋa̱c kɔn ca kɔn ca gök. Kä gök ɛmɔ gök mi lon i̱ thok duëël nuääri cikɛ mëë ca lar ɛ Yecu Kritho ɣän ba kɛ thok duëël Ithɛrɛl kärɔa. Wut mi cɔal i̱ Ŋunɛ Dɛŋ cɛ ben raar kɛ thok duëël mi cɔal i̱ thok duëël nuääri kɛ Kuoth Wi̱c Muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mi ɛ jɛn Ŋunɛ Dɛŋ ca wä gɔ̱r ala ji̱th ɛmɔ bä, you never know. Kɛ ɣöö diet inan ɛ ca kɛt kɛ nhiam. Cakɛ ram mi ci Baibol kuɛn. Baibol kuɛn ɛ Matthew, Kuäänɛ Mak. Kuäänɛ Luk. Kuäänɛ gɔ̱rä Peter, gɔ̱rä John, gɔ̱rä Matthew, gɔ̱rä Mark, gɔ̱rä Luke, gɔ̱rä Peter, gɔ̱rä ŋa, gɔ̱rä Paul. Nɛy diaal tɔ̱ kuɔ Paul pɛl, nɛy diaal tɔ̱, nɛy diaal ci ben ja̱l kɛɛl kɛ Yecu, kä tëë ci Yecu kä lat. I̱ cuɛ wee nɛ, cuɛ wee nɛ, cuɛ kɛ ben gɔ̱r. Ɛ jɛn tekɛ dit ɛ kɔn ɛ kɛt kɛ nhiam. Kä ŋuɔ̱t ɛ ti tin ci gua̱n di̱t inan kɛ lar i̱ kɛ ŋuɔ̱t mi wä ŋuɔ̱t wä thuɔ̱k. Ci ŋun ɛ dee ŋa lar kɛ lɛpdɛ ɛn ɣöö mi wä gua̱a̱th wä cop. Kɛn nɛy diaal ɛ ti mɛni kɛn bɛr ɛ ti bikɛ yɛ nɛk ɛ lɛm lɛm kam bɛr kɛnɛ buny. Kɛ ɣöö mi kɛn yɛn ɛ ŋa̱c mɛni mi ci yɛn ɛ ŋa̱c ɛn Kuoth Nhial. Ɛn ɣöö duŋ mi ci a pal dee nyinkun gɔw. Kɛ lo̱kdan kɛ jɛ, kɛ lo̱kdan kɛ riɛt kɛ ŋot kɔn kɛ mi theu kɔn ɛmɛni ɛn wääri. A jɛn nyuuth ɛ kɔn rik diaal ɛ kɔn ci kɔn kɛ la̱t. Wut mi cɔal i̱ Ŋunɛ Dɛŋ. A jɛn tekɛ kumɛ. Mi la kumɛ ɣa̱c ɣöö walɛ kä jɛn kumɛ mi näk kɛ Nuääri. Kä cɛ lar i̱ ba kɛ thok duëël Nuääri kä ruaadɛ. Ram mi ci riɛm Nuääri wuɔth piny kä cɛ gua̱a̱th ëë ca riɛm Nuääri wuɔth piny cɛ nyɔk mi wëë dɔany kɛ ciök kä wëë kuɛndɛ cam. Cɛ jiɛɛn kä Nuääri. Kä ba duäc. Jɛ luɔt kä mandan ɛ duac kɛ Nuääri kɛ jɛ. A wa ɣöth kɛ kumɛ ɣa̱c ɣöö kä Ethiopia. Kumɛ Dɛŋ Tɛth. Kɛ buɔ̱m yio̱o̱ni jäŋkä. Cɛ cop ɛn tɛmɛ ca tiath ni puɔ̱ny. Thapi kä mɛ kuala kam kɛ raar. Mɛ kuala käm raar ŋa̱t i̱ ma thur in di̱i̱t ca tiath ni. Cɛ ben ɛn tɛmɛ nɛ mɛ cɛ ben bɛ lar ɛ bɛ ben yar. Ci gaa lar ɛ tin ca moc kɛ yio̱w. Cikɛ biɛt ɛ cikɛ thokdiɛn niɛt ɛnɛ. Moc kɛ gaa guɔ̱ŋ. Moc kɛ Nuääri te kɔ̱kiɛn kɛ yio̱w. Kɛ ɣöö ba ɣa̱c ɣöö kulɛ bɛ woc. Kɔn kɛ nɛŋ ni rɔ kɛn thiɛɛŋ. Kɛ ɣöö ba ɣa̱c ɣöö ba kulɛ woc. Kumɛ ɣa̱c ɣöö thiɛɛŋ pa̱nykiɛn ëë kumɛ riɛmdiɛn. Mɛ la riɛmdiɛn riɛm mɛn dɛɛr. Ëë kumɛ riɛmdiɛn ëë kumɛ ɣa̱c ɣöö. Mi ci kɛn ɛ dee mɛ woc kä lar never. Ɛ kɛn. Ci kɛn ɛ dee mɛ woc ëë kumɛ riɛmdiɛn. Kä cu kɛn thok. Nɛɛni ti kɔ̱kiɛn cu kɛn thok gaa guɔ̱ŋ wä nhɔk. Kɛ ɣöö bikɛ ëë kumɛ woc rɛydiɛn. Kɔn kɛ nɛŋ ni rɔ. Dee duer kulɛ feŋni. Kä nyuɔth kɛn kɛ ɣöö wuɔcɛ rɔ rɛy rikä bia kä thuɔ̱k. Ci Kuoth Nhial wee bia kä ɣä. Wuɔcɛ rɔ rɛy dueeri bia kä ɣä. Kɛ ɣöö ɣä ram kɛl mi te kɛɛl kä yɛ. Mi ca kueŋ nhiam. Kä ca lar ɣöö ba kumɛ go̱r rɛydun ni kä ŋuan. Bi kumɛ ba dɛk kɛ guäthni te kɔ̱kiɛn kä mi cɛ ben thieenɛ bɛ rɔ bɛ rol. A puɔ̱th mi ni̱n di ca ka̱m kɔn ɛ Dɛŋ Tɛthɛ. Kä kɛn kɔn ɛ ŋa̱c. Te ni kɔn ɛ jiar jiar. Ɛn tökɛ pan ɛ dual kɛ tëëkɛ ɣa̱c ɣöö mi ca woc ɛ walɛ nɛɛnɛ jɛ thilɛ ɣa̱c ɣöö mi ca lɛ woc ɛn. Puɔ̱ny nɔm buɔ̱ny ɛn tɛmɛ nɛmɛ kɛnɛ ɣa̱c ji̱ ɛn tɛ cikɛ rɔ bi lɛ nhɔk ci thilɛ maar. Ko̱n tɛmɛ cɛ loc kä Nuääri. Kɛ bɛr. Buny pa̱nykiɛn bi kɛn a ben guic bä cɛ wä kä kɛ bä kɛ Nuääri. I don't think ɣöö bɛ tekɛ ɣa̱c ɣöö mi ba woc rɛy wec gan mathia. Ɛ nɛy ti gööl kɛ yio̱w Salva Kiir Mayardit. Kɔn wanɛ kä Kuoth Nhial. Wanɛ kä Kuoth Nhial. Mi läti duɔ̱ɔ̱r kɔn mɛn ca lat ruac Kuɔth guic. Bi kulɛ wä kä ma lati. Thilɛ Nuäär mi pua̱t kɛ kä thilɛ Nuäär duɔl. Thieŋ mi lat kɛn ɛn walɛ nɛmɛ i̱ dɛkɛ. Mɛn ti kɛn ɛ gua̱a̱ndan cam bil mɛn ci kɛn kulɛ ben kɛ jɛ a teni kɛn gua̱a̱mi. A juc ɛ la kɛn a juc kɛ kä wurumɛni juc kɛn kɛn ɛ thɔŋ ɛmɔ. Mëë kulɛ kuɛn kɛ nyuɔ̱ɔ̱n duap. Ɛn kual wä nööŋ kɛ kɛn wurumɛni. Ɛ jɛn ɣöö la ka juɔc. Thilɛ buɔ̱ny, thil ci ca bɛ dee lar. Juɔc kɛ minute. Kɔn thilɛ ram mi dual. But kɔn ca kɔn nööŋ kä ni̱n ɛ jɔak kɛ ɣöö bi gua̱a̱th bɛ thuɔ̱k. Kuanɛ gui̱ni tin ci Kuoth kɛ lat. Cuanɛ loc jɔk kɛ jɔk jɔk. Wanɛ nhiam tin kɔn ɛ ca lat ɛ Dɛŋ Tɛth mi kin kɛ liŋ ni wen ci ji̱n dho̱l mi tɔt. Mi cuali yɛ ti kɛ ruac mi gɔaa. Mi kin i̱ nyiŋ Dɛŋ Tɛth liŋ wir kä Dɛŋ Tɛth. Kɛ ɣöö ci ji̱thɛ kɛnɛ kä lat kɛn diaal. Ca kɔn tëë ca wä gɔ̱r kä Dɛŋ Tɛth ca kɛ bɛ lath ɛ lat ti tɔt kä ji̱thɛ ci kɔn kɛ liŋ. Liɛŋɛ ni ɣöö canɛ pal ci thuɔ̱kdɛ. Wanɛ kä tin ca gɔ̱r, tin ca gɔ̱r. Dɛŋ Tɛth cɛ kä lat. Kamdɛ kɛnɛ Kuoth Nhial la waŋdɛ kɛnɛ waŋ Kuɔth. Kɛ ɣöö kɔn la wa yiëë ji̱thɛ nëë ci ben. Ji̱thɛ ca thur. Ji̱thɛ ca thur ya dap. Ji̱thɛ ca thur ca näk. Ji̱thɛ ca thur cɛ ruac. Kɛn kɔn ɛ ŋa̱c. Kɛn kɔn ɛ ŋa̱c. Ciɛ mɛn ca lat wecdiɛn ɛ ka̱n ɛ dap kɛn kɔn ɛ ŋa̱c. Puɔ̱nydɛ wut mi cɔal i̱ Ŋunɛ Dɛŋ. Ca dap dhɔran. Cɛ ruac dhɔran. Cɛ ruac kɛnɛ Kuoth nhiam gua̱ndɔɔŋnikɔn. Tëë kɔn dee cɛ lat kamdɛ kɛnɛ Kuoth Nhial nhiam gua̱ndɔɔŋnikɔn. Cɛ kɛ kɛt ɛ la dit ɛ la jɛn. Cɛ nɛy tëë la liɛŋ cɛ kɛ jiök kä dit ɛ ti ni kɛt ɛ kɛ. Ba kɛ lɔ liŋ. Ti dit ti kɛn kɛ million year ɛ tɛ. Ci kɛn thuk. Kä cikɛ bath. Ci gua̱a̱th diɛn ɛn täämɛ cɛ ben ɛ la nɛn ni jɛ duŋ nɛmɛ ɛ duŋ diɛɛt ɛ pan. Kä ci kɔn ɛ liŋ. Yi kɔn dee duɔ̱n ɛn wi̱i̱ a pal. Dee na wä gua̱a̱m. Dee na wä gua̱a̱m. Gua̱a̱m ɛ ka̱n mi liŋ. Kɔn wanɛ kä tin ca lat ɛ Dɛŋ Tɛth. Wanɛ canɛ kɛ liŋ, canɛ kɛ liŋ, canɛ kɛ guic. Biɛ kulɛ ŋa̱c ɛ Dɛŋ Tɛth i̱ cɛ ŋu la̱t. Weni kɔn kɛ wä nhiam, ci weni kɔn kɛ wä jɔk. Mi cäŋ ci bi wä luaak Dɛŋ Tɛth, a ci bi wä thi̱n. Biɛ ŋa̱c i̱ tin ca gɔ̱r ɛ Dɛŋ Tɛth kɛ kɛn guäthkɛ. Bi Kuoth ɛ daanɛ cɔl i̱ Dɛŋ Tɛth Nhial, Kuoth Nhial biɛ pal ala ji̱n kärɔa. Ci bi lɛ ruac kɛ bi leem. Bi guic ni ŋut ɛ kɔn ɛ wee ben. Bi jiökni Kuoth ɛ lɔcdi kɔc. Ɛ jɛn daanɛ banɛ te jɔɔdɛ. Kɛ ɣöö bi leem thilɛ mi luäk kɔn. Kuäärɛ ci li̱w duŋ bäkɛ raar dee kɛ na luäk. Mi duŋ thilɛ duŋ wen ni ŋak kuäär kä dee te gua̱a̱th. Kä thilɛ jɛ cap. Thilɛ mi luäŋ raanɛ. Bi leem thilɛ jɛ luäŋ kä kɔn. A duŋ da̱a̱ la wä kä tin ci Kuoth kɛ lar. A duŋ da̱a̱ la wä kä ɣöö kɔn canɛ ko̱r tɛr. Kɛ ɣöö Kuoth an cɛ kɔn jiök ɣöö tɛr ɛ ko̱r. Cɛ lat kɔn ɛ ɣöö ɛn bi ɛ ca kam ja̱ŋɛ ci ja̱ŋɛ bi mɛ kam yɛ baaŋ kɔmɛ mɛ bia lor. Nhiam ja̱ŋɛ kɛ mut. Ɛ jɛn mut ɛ cia go̱o̱r jiäk bä kä ruac Kuɔth ɛ ca gɔ̱r ɛ ɣöö ji̱n gatdɛ ni ram. Mut ɛmɛ gaŋ rɔɔdu kɛ jɛ. Ca kɔn kɛ mut. A Kuoth Nhial, a Kuoth jɔk wepɛ, a Dɛŋ Tɛth kɛ thokdan. Ca kɔn kɛ mut ni wal. Ni kɛ tuk cɛ kɛ ɣɔaa ɣöö banɛ rɔ luäŋ kɛ mut. Wanɛ ko̱o̱r kä jur in tiani kɛ mut ni kɔn. Bi kɔn kɛ jakä dual kɛ buɔ̱mdan. Bi Kuothdan bɛ ruac kɛ jur in tikɛ mɛc. Kɛ ɣöö ci kɛn bi gaak kɛ kɔn. Ciɛ mɛ te bunyä bɛ buny lɔɔcdiɛn nyɔkɔ mi ri̱t ɛ jɛ bɛ riɛt kuakiɛn kärö. Bɛ kɔn nyɔk ri̱t nhiamdɛ kɔn nɛy ti caar kɔn kärö. A banɛ rɔ bɛ näk kɛ la kɔn banɛ rɔ kuɔl ŋa̱c bä kɔn dhɔr kɛɛl. Mi cɔl i̱ Junub. Gɔaa ɣöö banɛ pal kɛ ɣöö bi Kuoth Nhial bɛ jur bɛ kɛ riet guäthkiɛn. Bɛ kɔn nyɔk ɛ luc kɔn ala kɔn ba rɔ bɛ näk ala kɔn. Kɛ ɣöö bi kɔn ɛ kuɔl ŋa̱c i̱ Kuoth ɛn tëk cɛ kɔn ca gua̱a̱k kɛl. Cuanɛ lɛ tëkɛ blame ɛ ɣöö tëkɛ ji̱ gɔ̱a̱l ŋak ti ci dual i̱ tëkɛ nɛmɛ mi ci tɛtdi ci raan ci duŋ ran. Ɛn ni duŋ Kuɔth kärɔadɛ. Ɛ jɛn bi riet ɛ tɔ bikɛ bä lat. Jɛn ɛ cia nɛn mɛndan cia nɛn ɛ ɣöö nɛnɛ cia lar i̱ tëëkɛ bɛr i̱ ti ŋuan ti ca cuŋ ni ɛn pa̱nykiɛn kɛn thiɛɛŋ kärö cikɛ bɛr i̱ ti ŋuan ci kɛn kɛ cuŋ. Ci kɛn kumɛ Dɛŋ Tɛth mi cɔl i̱ kumɛ ɣa̱c ɣöö ci kɛn ɛ go̱r. Ɛ kɛl mi dee dueec kɛ. Kɛ ɣöö ci wi̱cdiɛn cɛ buɔ̱m. Dee kɛ nööŋ mi dee kɛ ben dueec. Kɛ ɣöö ci kɛn ɛ bi luäŋ ɛ luäk. Ca kɛ kulɛ cɔl ɛ Kuoth Nhial i̱ luɔ̱nyɛ jɔk. Thiɛŋ luɔ̱nyɛ jɔk. Thiɛŋ palɛ a ji̱. A ji̱ in da̱a̱n in tekä ŋa̱t imɛn te dhɔrun a jiɛn. A jiɛn. A jiɛn. Kuanyɛ gaatkun wiaa dhɔrun nyuɔ̱ɔ̱rɛ. Laŋɛ Kuothun. Wiaa wi̱i̱ luaak wiaa bia pal thi̱n. Bia mɛn da̱a̱n in ci jur ɛ lät kä yɛ. Bi yɛn ɛ thuk. Ciɛ buɔ̱m wi̱i̱w. A buɔ̱m Dɛŋ Tɛth. But ca yɛ jiök ɣöö ti yɛn kɛ bo̱o̱th. Mi bo̱o̱th yɛ. Yɛn ɛ jiök ɛ wi̱i̱w ɛ ɣöö bi te nhiam duaar bi gaat bo̱o̱th kɛ ɣöö ci kɛn bi dual. Ram mi da̱a̱n ɛ lak Kuothun ɛ Dɛŋ Tɛth. Ɛ jɛn ɛ bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n in dɔ̱ŋ thiec dɛɛr bɛ jakä ci bi ben kä yɛ. Bɛ buny luɔ̱c rɔ kärɔ. Cɛ lat cäŋ ëëdan ci lɔcdä jiɛɛk cɛ lar ɛ ɣöö ɛ buny jiɛn. Kä larɛ kɛ ɣöö thilɛ ni, ca nɛy bi luäŋ ɛ gaŋ, ca nɛy bi gaŋ kɛ ɣöö thilɛ mi gaŋ nɛy kɛ. Tɛmɛ ci kɛn ti kä larɛ cikɛ jiɛn. Kɛ ɣöö luäŋ ɛ tekɛ Kuoth Nhial ya ben i̱ mɛth. Anɛw bɛ mɛth. Kä bɛ dhil cuɔ̱ŋ. Bɛ dhil cuɔ̱ŋ. Bɛ lɛt bɛ dhil cuɔ̱ŋ. Kɛ ciötdɛn Dɛŋ Tɛth. Kɛ ciɛ luäŋdan ɛn ni jɛn kä ruaadɛ. Jɛn ɛmɔ bɛ pek, bɛ ruacdɛ pek thi̱n ɔ. Ji̱n dhol mi tɔt mi cɔl i̱ Yɛr thilɛ blame kä ji̱, kä thilɛ gak kä ji̱, jiök ni ji̱ blame puɔ̱nydɛ. La nɛy ti jäl kɛɛl la ka yɛrɛ. Ɛn täämɛ dee tëë tharkä jɛ dee kɛ tim. Kä thilɛ kɛ luɔt köök kɛ tëë tharkä jɛ. Ci ji̱th ɛ jɛ bɛ lar gua̱a̱mä ɛ riɛk ca̱ŋ ɛ rɔ̱ŋ kɛ cäŋdɛ. Riɛk kɛ pan a rɔ̱ŋ kɛ cäŋ ɛ pan bi cäŋ walɛ kä bi baak kɛ bakdɛ. Mi ci buɔth inɛ pan bi dhil lɛt ɛ walɛ köök bi riɛŋ. Bi lɛk ni buɔth yɛ ciɛ kɔn näŋ kua jɛ bä riɛŋ. Gɔ̱a̱r in ci bɛr kɛ nɛk ba gɔ̱a̱r kɔ̱kiɛn tin ci kɛn kɛ nɛk ba ti leny ni kɛ ba kɛ nɛk kɛ bɛr. Kä kuäär ɣöl bunyni cɛ bi loc kä bɛr. Kɛ kɔn ji̱kɛ forever. A liak kɛn luth wee kä jɛ. A kua̱r kua̱ri. Bä diet ɛ bä nyɔk ɛ läthin. Bɛ cu bä gäk. Ɛn i̱ jɛn. Bɛr yath piny ɛn guic jɛ ci ŋɔak bi gɔw. Thok yak bɛ dhɔŋ wuɔc bɛ rɛk dhɔl waŋ. Bia lac in yi pa̱a̱m. Liac wen ni liac wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ cuŋ ɛ piny ni dɛɛŋ duɔ̱p jɔk luɔl ɛ ma yeny ɛ thok riɛn ɛ nyaŋ gɛɛr ka kuaŋ ni kɛn a lac mi di̱i̱t. Bia lac mi gua̱n ɛ but ɛ bɛ niɛn ɛ cɛ kuaŋ bɛ mɛt ɛ gɔɔl ɛ dɛɛŋ. Canɛ lat ɛ bi thuk ber mi diɛɛŋ ɛ ban wur wuɔ̱ny dɛɛr pa̱a̱n. Cäŋ thik ɛ jol ɛ rɛɛdun ɛ bi go̱o̱k thi̱n. Yɛ kuäär bɛr cɛ lo̱k lo̱k bi lɛ ŋuäni thil ŋu. Rɛk ba ŋuäŋni kɛ juɔk bi cor pɛɛ. Ɛ li luɔl guɔk thi̱n mi wä go̱o̱r run wä tɔŋ. Dial luth guur. Tekɛ liaap bia ku mɛŋ ni mi̱th go̱o̱r ɣän cuuni nyaŋ gɛɛr ɣän luth ɛ kuɛɛr mi diŋ ɛ. Ɛ nyaŋ gɛɛr gat. Gat kuäär a i̱ wa. Ɛ cäk lo̱k lan ŋuan lan ŋuan ŋi̱ci piny ɛ ca wi̱c nɛɛni pac cieŋ. Ɛ mut ɛ luac ciek ɛ liɛt ɛ ram pal ɣɔw. Ram ɛ pal pal ɛn piny ɛ din kuan pɛlɛ gaat ɛ pa̱a̱r yɛn diaal. Cɛ gɔaa ciɛ mar. Banɛ jɛ ku gäk. Ci kɔn gɔw ba cäŋ ba lɛ jek. Ji̱n young brother bi ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ɣän thilɛ mi lökä kä ji̱. Ruacɛ daan lat in nhɔakä jɛ kɛɛliw but thilɛ blame. Mi ci riɛk tuɔɔk cɛ tuɔɔk riɛk ca̱ŋ rɔ̱ŋ kä cäŋdɛ. Ɛnɔnɔ. Kɛn thiäŋ thilɛ mi ci kɛn ɛ dui̱r. Ɣöö bikɛ dhil jiɛɛn kɛn cäŋ ɛmɛ mi ca gɔ̱r. Mi ca lat ni wal ni gua̱a̱c yɛ dan ɛ tuɔɔk kɛ thi̱n kɛ cak. Ɣöö tëëkɛ ti ba ben naŋ kɛ cäŋ ɛmɔ. Ni da̱ŋ bärɔw ci kɛn kuiy. Kä ti kɛn kɛ mi lot kɛn kä Kuoth. Ɣöö bikɛ jiɛɛn tëëkɛ mi lot kɛn kä Kuoth kä tëëkɛ mi go̱o̱ru Kuoth ɛ kä thiɛɛŋ. Kɛ ɣöö bi thiɛɛŋ guäth in diaal in diaal ɛ tekɛ thi̱n. Thiɛɛŋ bi kɛn ɛ ŋa̱c bikɛ ro̱o̱ diɛ riet Kuoth. Thiɛɛŋ bi kɛn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö go̱o̱r Kuoth kɛ. Bikɛ ro̱o̱ riet Kuoth. Thiɛɛŋ bi kɛn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ci Kuoth Nhial ɛ go̱o̱r ɛ ɣöö bikɛ ro̱o̱ diɛn woc kä kumɛ. Ɛ bikɛ kumɛ pɛl ciɛ mɛn ci kɛn kumɛ yak dhɔriɛn. Go̱rɛ ɣöö bikɛ luny jɔk bikɛ guäth diaal ɛn kɔn tekɛ thi̱n bikɛ rɔ tɛŋ raar thi̱n. Bikɛ luny jɔk ɛ jɛn ɛ ca lat ɛ ɣöö bikɛ bɛ yiëth kɛɛliw. Ko̱r kɛn ni thuɔ̱k bɛ yiëth. Ɛ jɛn tukdɛ kɛ rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö ba kuay diaal ɛn kɔn tin ca go̱r ɛ Kuoth Nhial rɛy thiɛni bakɛ kɔn tɛŋ raar. Kɛ ŋäc Kuoth ɛ cikɛ rɔ bi ri̱t. Kɛ kuaydɛ kɔn ɛn ci rɔ bi ri̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ŋäc Kuoth kɛ la ka jakä tekä riɛkiɛn mɛn cäŋ ɛn ci li̱w. Kɛ ka̱n i̱ gɔ̱r i̱ bɛ tekɛ mal. Kɛ jɛn gua̱a̱mɛ ca ka̱m imɔ. Kuoth ci thiäŋ kɛ cɔɔl i̱ cual rɔ. Riet ɛ ro̱kä before kɛn ti diaal i̱ tuɔɔk. Bɛ kulɛ tɛk gua̱a̱ bɛ kɛn ɛ luäŋ ko̱r. Bɛ kulɛ tɛk gua̱a̱ ba kɛn kɛ. Ni nɛɛkiɛn da̱ŋ bärɔw tëë cäŋ ëë tëë ci jiɛɛn ɛ gua̱lɛ. Mi wä ko̱r ben i̱ muɔɔl kɔn dɔ̱ŋ thil nɛy ti ŋuan ti bi jiɛɛn nyɔk kä kɛ. Ɛ bi lia̱a̱ wä thuk duël ti kɔ̱kiɛn. Kä tekɛ ko̱r bä. Kɛ ca tɛkdiɛn ca ku thuŋ naŋ raar. Ɛ Kuoth Nhial i̱ riet ɛ rɔ. Yɛn thiëëŋ ni kɔn ɛ ci tek kä ɣaac ɣöö ni wän wiaa kä ɣaac ɣöö cua ɣaac ɣöö cua nyɔk ɛ theu. Ni kä thiëëŋ Europe, ni kä thiëëŋ America. Ni kä thiëëŋ te kɔn tin ti kä lar. Yɛn thiëëŋ ti kɔn tin ti kä ŋa̱t tin ti kä Tin te guamɛ tin te kä Pagak, please. Ci Kuoth jiök cu te kä Pagak. Jiɛn ni thi̱n. Mi ɛ jiɛn thiaŋ. Ɛ Kuoth luny ni jɔk. Cu rɔ mat kɛ kumɛ. Kɛ ba kumɛ juɔc raar run ci bi tik. Luny ni thukä. Please. Luny ni thukä. Mi ti kä Ethiopia, jɛ lɛt Ethiopia. Cu kumɛ ɣa̱c ɣöö guic iɛ gua̱n tɛɛr. Kɛ ɣöö ca i̱ moc yio̱w. Ɛ dɛɛ puɔt. No. Walɛ ɣöö bi thiäŋ tekɛ riɛk. Kɛ gaa guɔ̱ŋ tin kɔn in tekɛ kumɛ jäŋkä kä ɣöö ba kumɛ ɣa̱c ɣöö woc kɛ te thiɛɛni. Bia ŋa̱c gɔaa yɛn i̱ diaal kɔn ci contribute. Kɛ ɣöö ba kumɛ ɣa̱c ɣöö woc. Ɛ tɛmɛ. Ni kä nɛy ti cɔl i̱ ciɛn ja̱a̱ni ɛ jɛn bɛ naŋ ley in di̱t in da̱a̱n. Jɛn naŋ ɛ jɛ. Kɛ ɣöö jɛn bɛŋɛ. Bɛŋɛ da̱k kɛ kumɛ ɣa̱c ɣöö kä ju kä ŋa̱t kä Larɛ. Bɛŋɛ da̱k kɛ kumɛ ɣa̱c ɣöö kä Larɛ jɛn bɛ näk kuäär bɛŋkɛ kä Gambɛl. Kɛ wun mi cɔal i̱ Dɛŋ Tɛth la ya col kɛ mɛn guicɛ. Ci mi tɔt. Cua jɛ diɛ wee wee kɛ raar bɛcɛ. Bia dɛl guic i̱ cɛ i̱ cɔl. Ji̱n lɛɛt ɛmɔ cɛ i̱ cɔl ɛ Dɛŋ Tɛth cu lɛ ŋot. Kɛ ɣöö ti kɔr jäŋkä. Ji̱n general mɔ cu lɛ ŋot kɛ ti kɔr jäŋkä. Yɛn gaat kä diaal i̱ bia Nuääri bia cuɔ̱ŋä kä cuɔ̱ɔ̱ŋdun. Bia la̱t ro̱o̱kä pal ɛn tɔ̱tɔ̱ tɔ̱tɔ̱ kɛ ti ci thuuk. Ram mi bi ŋot kɛ mi ti kɔr jäŋä today. Ram ca gɔ̱a̱r thi̱n forever cɛ rɔ bi ri̱t. Cɛ rɔ bi ri̱t. Nɛy diaal ɛn kɔn ɛ bi ro̱o̱diɛ ri̱t kɛn diaal bi kɛn ɛ tuɔ̱ŋ ni ɛn wääri bi raar rɔɔdɛ ri̱t. Kɛ mɛ ci tuɔɔk kä thiɛŋ ɛ bi raar ri̱t ni ɛn wääri. Ɛ wäni kä ji̱ duël Kuɔth bi raar ri̱t ni ɛn wääri. Ɛ bɛ pal kɛ Kuoth Nhial ɛn cɔal i̱ Kuoth cak ɛn cɔal i̱ Dɛŋ Tɛth ɛn ɣöö ɛ nɛy loc gua̱a̱k kɛl. Kä nɛy ca nyɔk ɛ kök kɛ yio̱w kɛ Salva. Ɛ nɛy ca nyɔk ɛ kök kɛ yio̱w kɛ Salva. Ni ɛn gua̱a̱th mɛ luɔt ɣöö ci Yiëë Kuɔth ben ci mal ben. Kä bɛ kɛn ɛ cäŋ ɛ jɛ la na kɔk kɛ run wäl ɛ tɔ. Kɛ ɣöö cɛ rɔɔdɛ ri̱t ca thiäŋ cɔl, ca thiäŋ cɔl. Ɛ Kuoth Nhial ni Dɛŋ Tɛth thiäŋ ɛ guecɛ. Ɛ kumɛ ɛ kumɛdun. Thiäŋ ɛ guecɛ kumɛ ɛ kumɛdun, kumɛ ɛ kumɛ riɛmdun. Thiäŋ cua kumɛdun yak. Cua kumɛdun yak ɛ yɛn. Nak kɛ thiäŋ kä Larɛ kä bɛ pakä ka̱n kä bɛ riɛ lar. Galitkä ci cuɔl ɛn rest in peace. Salute wut wuni. Nak a dhɔriɛn dee nak bär cɛŋi. Wa nɛk cua ba̱ny dueer. Tëë in te today. Today. Cɛ kɛ cɔl ŋuan. Ca yɛ cɔl i̱ bia. Wuɔcɛ rɔ kä duer luɔ̱nyɛ jɔk. Thiäŋ ca yɛ cɔl i̱ bia Dɛŋ Tɛth. Wuɔcɛ rɔ kä duer luɔ̱nyɛ jɔk. Thiäŋ luɔ̱nyɛ jɔk. Bɛ mal ben dhɔran. Mal bɛ ben dhɔran. Bɛ mal ben dhɔran. A wa tëëk nɛy ti nak kɛ tet dhol ɛmɛn te mɛ ca na lɛ bi näk. Kɛ tet Gatluak Ruɔ̱n kɛnɛ Mama Metu. Ɛ kɛn ɛ tekɛ 2 year. Muɔɔr muɔɔr ëë ben rɔ. Kä ciɛ duerin ɛ lat kɛnɛ ca na dee näk. Kɛ ɣöö ca mi ci nɔmɔ lat. Ca guic bä cie mi dee a thöl. Ca gat ɛmɛ woc kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee a thiäŋ gaŋ cɛ ŋi̱i̱c. Ɛn walɛ ci thiäŋ cikɛ pak kɛn kɛ rɔ luäŋ ɛ gaŋ. Ca kɛ go̱r mi bikɛ ben yar a ba kumɛ Dɛŋ Tɛth kulɛ woc wi̱c. Kɛ ɣöö bi lua̱ŋ Dɛŋ Tɛth kulɛ ben. Ɛ jɛn ëë wuɔc kɛ dho̱o̱l mi cɔali Thɛŋ kuey ca jiök kä wër kä mal bi ram mɛ thuɔ̱k ɛn ba bɛ woc kumɛ kulɛ cop. Ciɛ mɛn ti gat luaar ruɔ̱n kɛnɛ mam mi mëë tök. Kɛ ɣöö ba kumɛ Dɛŋ Tɛth kulɛ woc kɛ tetdiɛn kä Ethiopia bi Dɛŋ Tɛth kulɛ ben cuɔ̱ŋ ala jɛn. Bɛ kumɛ dee kulɛ nyɔk kɛ döt. A bɛ nyɔk kɛ puɔ̱ni. Kɛ ɣöö tɛmɛ cɛ puɔ̱t ala jɛn. Ciɛ la pua̱a̱r raan puɔ̱t ɛ jɛn ɛn tɛɛ kä Ethiopia. Cɛ dak bi nyɔk. Mäni mi ci ben i̱ kui̱dɛ. Ci buny bi tekɛ car mi di̱i̱t mi bikɛ loc jɔk kɛ jɛ tëë ti wa̱a̱ la̱t bikɛ wi̱cdiɛn car wecdiɛn. Cikɛ bi roc kä Junub. Kɛ ciötdɛ ɛn Dɛŋ Tɛth. Bä thuɔ̱k bä lɛ wä gua̱a̱r ruac bä wä kä bä ruac bä ca yua̱t kɛ kä Gambɛla bä ruac kɛ kä. Ɛn jɛn bɛ mal te kɛɛl kä yɛ. Kä bɛ yɛ bo̱th kä yɛn thiɛɛŋ ca yɛ cɔl. Ci dit ɛn ca kädi. Yecu cɔlɛ kɔran rɛy muɔ̱m yɛ kɔn buɔ̱ny bɛ kɔn luäk. Nɛnɛ jɛ puɔ̱nɛ jɛn kuäär. Banɛ duer kɔn piny banɛ kuäran guɔ̱ɔ̱r. Dɛŋ Tɛth cɛ jiök ɣöö wuɔcɛ röö. Kä nɛy dɛŋ kɔakä na bia kä Kuoth in tëk. Kɛ ɣöö cɛ lat ɛ ɣöö kɛ rik diaal ti bikɛ tuɔɔk. Kä ɣän la guur. Wanɛ kä Dɛŋ Tɛth kä cɛ kɛ lat kɛ gua̱a̱r. Ɛ lɔcdu kɔc kä kɔ. Ɛ lɔcdu kɔc kä kɔ. Yɛn Kuoth ëë ci nhial kɛnɛ piny cak. Kɛ carɛ kä ci nɛy lät ti diaal. Ci kɛ lat gua̱ndɔɔŋni kɔmɛn walɛ. Kä kɛ nɛy kɛ liŋ kä ci nɛy kɛ nɛn. Ɛ ci raar riɛkdɛ ŋa̱cni kɛ ruaadɛ. Ciɛ ma ta̱a̱ cä riɛkdɛ ŋa̱cni kɛ. Kɛ kamdä kɔn ɛ Dɛŋ Tɛth. Kɛ mëë ca lat mɛn bä lat kɛ cäŋ dɔ. A liak wee kɛ ji̱ kua̱r kua̱r. Ka mal bee kɛ kɔ bi ciɛ manä kɛ lo̱ckiɛn jakä kɔc. Kɛ bi kumɛ da lat bi te kɛɛl kɛ kuäärä, bi te kɛɛl kɛ gaatkɛ, bi te kɛɛl kɛ tin diaal in kɔn cuɔ̱c kɔ. Kä bi te kɛɛl kɛ lät diaal in kɔn lät ji̱n. A ciɛ ma kɔn bikɛ luäk lɔcdu kɔc kɛ kɔ. Kɛ jɛn kɔc lɔcdɛ mɔ. Jɛn Kuoth in tëk. A liak kɛnɛ luth wee kä ji̱ kä mal bikɛ kɔn diaal kɛ ciötdu jɛn kua̱r kua̱r. Ɛnɔnɔ. Tëëkɛ mi ca pa̱r wee nyin bɛ nyɔk mi. Latdä jɛ la thiec bɛ bi raan ɛ wä lat kärɔa. Ci raan ben kɛ ɣöö Kuoth Nhial la bee kä ji̱. Mi cɛ ben nɛmɛ envelope, ben kɛ nɛmɛ envelope. Mi ci Kuoth Nhial ben, ci mɛn cɛ thiäŋ cɔl. Mi ci Kuoth Nhial ben bɛ duel dɔŋ. Bɛ wä tëëkɛ ram ti duel mi dee lep kɛ duel. Bi biɛt kɛ ci duel bi lep. I̱ yɔɔ cɛ jiɛn. Bi jiɛn bɛ wä aŋa ci duel dɔŋ. Yɔɔ ci duel, yɔɔ ci wä nɛn. Cɛ ɣan bi löp ɛmɛ. Cɛ la̱t, cɛ moc kɛ ŋa̱t mɛ naan, cɛ ŋapni. Kä dɔɔr. Yɔɔ mi ciɛ bɛ lɛp inɛ ɣan bi löp. Cɛ yio̱w cɛ kä la̱th. Ni nu kɛ kɛnɛ. Bi wä bless you, thank you. God bless you. Mi cɛ la̱t kä rɛɛ wä ram ɛmɔ. La ja lar i̱ bless you. Cɛ rɔ nyɔk. Kɛ ni da̱ŋ rɛw kɔn ciɛ mari cɛ li̱w kɛ ŋa̱t. Yo, I'm sorry, ta̱a̱ duel mi nin gua̱ndɛ. Mi cɛ rɔ nyɔk. Mi cɛ rɔ nyɔk. Mi cɛ rɔ nyɔk. Kɛ luny jɔk kɛ cäŋ in diɔ̱ɔ̱diɛn. Cɛ ben gɔ̱r. Ɛ ɣan bi löp ɛnan. Ala pec pɔrɔ tɔl. Cɛ lath rɛy ɣan bi löp kä. Cɛ gɔ̱r cɛ i̱ ben jiök cɛ duel dɔŋ. Tɔk, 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 tɔk. Kini duel lɛp. Cɛ lät ti rɔ tɔt ɛmɔ. Cɛ lath kä ɣan bi löp. Cɛ lath kä dɔɔr. Mi jiök ɛ ji̱ ci Kuoth ɛ lar i̱ Ri̱ni rɔɔdu Kuoth. A Kuoth ri̱ni rɔɔdu Kuoth. Mi cɛ ben guic ɛnɛ. Cɛ ram ɛmɔ bi jiök kä i̱ bless you. Bi duŋdä kɛc kä ruaadɛ. A ram mi tëëdi. Bɛ ben jiök ri̱ni rɔɔdu Kuoth. Mɛn ɛn a pal ɛn Kuothä. Tëë thi̱n dee a ben jiök ɛ jɛn i̱ pali. Kä pan ciɛ lar i̱ God bless you. Kɛ ɣöö cɛ i̱ moc kɛ yio̱w. Today kɛ ɣöö bi raan i̱ ben jiök ri̱ni rɔɔdu Kuoth. Ci Kuoth a lar i̱ palni ri̱ni rɔɔdu Kuoth. Bi ben kɛc. Kɛ ɣöö ji̱n i̱ Kuoth a pal a jɛn i̱ wen di yɛ ben jiök i̱ ji̱n. Kä pan ci jiök i̱ yes, bless you kɛ ɣöö ci jiök ni jɛ. Jiök ni rial i̱ ci nɛn pan. Ci jiök ni jɛ jiök ni rial i̱ ci nɛn pan. Mi ba kɔn ben jiök a wut mi cual i̱ ŋun i̱ dɛm. Yɛn palä rɔ piny. Yɛn cuɔ̱ŋɛ. A cäŋ bi nyinkun bɛc. Kɛ ɣöö cikɛ ku thuŋdu thi̱n wal bikɛ bɛc. Liɛpɛ kɛ biɛt. Ɛŋu jut ɛna mëë cɛ na lam ni wal. Jɛn tëëkɛ luɔt ɛŋu bɛ lät kä na cikɛ pëël kä nyinkɛ. A ji̱ thɛ cɛ jɛ lar ɛ thuɔk. Wi̱i̱ kä mi ken ɛ liŋ. Kɛ ɣöö ba i̱ moc kɛ yio̱w. Kɛ ɣöö ba i̱ moc kɛ yio̱w ruaani business. Ɛ mi tekɛ business. Kɛnɛ mi thil business mi tekɛ liak. Kɛnɛ mi thil liak. Ɛŋu gɔaa thi̱n? Mi ca i̱ moc kɛ nac. Mi ca tun i̱ ka̱n kɛnɛ dieth kiɛ ba kul tut bɛ kulɛ dieth ni thaar. Kɛnɛ yaŋ mi thua̱t mi tekɛ cak. Mi kui̱ci ŋɔak di nhɔk ni yaŋ mi thua̱t mi tekɛ cak. Kä dɔ̱ŋ ɔ jɛn dɔ̱ŋ wä kɛɛl ɔ cɛ dieth bi nyɔk. Di dɔ̱ŋ wä tɔt. Mɛn kɛn dap di yɛ lo̱k. Kɛ kui̱ jɛ mi dɔ̱ŋ cɛ bi dap kä te ni jɛn kɛ faith. Kɛ kui̱ ni jɛn mi ŋäc ŋɔak di thua̱t di mi di wä kuduni naŋ. Dɔ̱ŋ wä tɔt ma lip kudä. Kɛ bä lɔ tekɛ more than gumandit. Ci dɛŋ tɛth kɔn jiök kɛ ɣöö nɛ kɛ gaat kɛ tin kɔn ɛ guɔ̱r kɛ bikɛ can. Bikɛ thim mi cam kɛnɛ. Ba kɛ lo̱k kɛ nɛy diaal. Ba Nuääri lo̱k kɛ jur. Bi jur diaal ëë cakɛ cak mun kɛl kä cakɛ cak ala gaatkɛ. Kɛ ɣöö bikɛ nɛy ti ca̱a̱r luɔc thuk kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw bi kɛn kɛ lo̱k a ba kɛ cɔl. Ni nɛy ti jiäkä tɔ. Jɛn ɛ kuɛ lar ɛ jalɛ kɛ riɛk mi thil raan. Ca riɛk lo̱k ɛmɛ man thut ɛmɛ nyi man thut ɛmɛ dä man thut ɛmɛ man mɛ gua̱n. Cɛ jalɛ kä ruaadɛ. A lat kɛ ɣöö kumɛ dɛɛŋ i̱ a jiɛn kä Ethiopia. Ɛn cɛn mɛn a lar yɛ mɔ lar ni yɛ envelope, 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 envelope yio̱o̱ni kɛnɛ envelope letter. Ɛ Kuoth i̱ ber kä ɣä. Bi Kuoth kulɛ ɣer kɛ ɣöö thilɛ yio̱w. Bi wä nhɔk ni mɛ tekɛ yio̱w kɛ ɣöö bɛ jiɛ kɛ ɣöö bi ku lɔ luɔc ɣöö thank you. A raan wi̱i̱ ɛ gɔ̱a̱r gua̱a̱mɔ mɛ ci nhɔkɔ bɛ ben jek kä gua̱a̱n la ŋɔakɛ gɔ̱a̱r kɛ piny thi̱n. Ɛn jɛɛnɛ bi ruacdɛ pek ɛ gua̱a̱r tɔt ɛmɛ. Bi mal te kɛɛl kɛ yɛ. A wakä ciɛ mari ti a guɔmɔ. Ɛnɔnɔ. Alɛ. Alɛ pek kuäär. Cɛ nyɔk ni kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Gɔaa Rɛl Gɔɔy Rɔ kɛ nɔn di Kuoth kɛ. Ni ciaŋ, ni ciaŋ, ni ciaŋ. Amen.